Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin, nabiyil mab'utsat, wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wal i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu udkhuluha fi silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Wa qala ta'ala, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', wa amalin la yurfa', wa du'ain la yusma', wa qalbin la yakhsha', wa nafsin la tusyba', wa 'ainin la tudma', bi rahmatika ya arhamar rahimin. Yang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe bersama, Abi, Abati, Walid, para pimpinan pesantren, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di teumpat nyang mulia raya nyoe, nyang geutanyoe muliakan, Teungku Keuchik, Teungku Imum Gampông, Teungku Sekdes, para ureuëng tuha gampông, para perangkat semuanya nyang ka ikut mendukung acara nyang geutanyoe lakukan sebagaimana adat istiadat yang sesuai dengan syariat di gampông geutanyoe nyoe. Selanjutnya, takdim penghormatan, terima kasih kepada mandum para panitia, para pemuda, para donatur nyang ka ikut bergabung dalam agenda acara geutanyoe di sinoe, mulai phon tamulai acara nyoe hingga dengan malam nyoe, dari bunoe uroe hingga dengan saat nyoe. Lôn atas nama pribadi berterima kasih yang tak terhingga kepada segenap para pemuda, para gurée-gurée, dan para ureuëng syik kamoe, inong dan agam, khususnya para perangkat gampông nyang ka ikut neudukung saran pendapat. Yang pertama, pribadi lôn juga berpesan kepada aneuk muda, watée pertama sekali neutelepon lôn, teududoe meurumpok deungon lôn, lôn peugah, lôn yue mita aneuk yatim sidroe dua, ubé nyang na kuasa keumampuan nyang na bak geutanyoe. Kita tidak memberikan yang terbanyak, apalagi yang terbaik, tetapi kita memberikan kasih sayang dan peduli kepada mereka. Alhamdulillah, sambutan gét dan akhirnya nibak malam nyoe terlaksanalah acara geutanyoe di sinoe. Semoga Allah beuneubri putra nyang tanyoe peubuet malam nyoe meubalaskan dengan segala kebajikan, neuampunkan segala kesalahan, neuberikan oleh Allah Taala fahla yang sebanyak-banyaknya kepada para ureuëng syik geutanyoe, kepada mandum para donatur, intinya khususnya kepada para panitia yang ka ikut berjuang membela kehidupan para yatim dan piatu, juga para fakir miskin, keuneubah Allah dan keuneubah Rasulullah, aturan Allah, aturan Rasulullah yang na di dalam Islam. Semoga buet nyang geutanyoe peubuet malam nyoe menjadi apa yang dijanjikan oleh Allah, apa yang dikhabarkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Meunyoe taneuk peugah mungkin terlalu panjang, sedangkan waktu kita cuma sedikit. Meunyoe taneuk peugah mungkin terlalu luas, sedangkan waktu dan keterbatasan yang na bak geutanyoe tidak cukup untuk kita bahaskan semuanya. Bila geutanyoe neupeugah lé Allah, keu geutanyoe mandum neupeugah lé Allah, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha, wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Dan juga Allah Taala neukhabarkan dalam Al-Quran, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqah, au ma'rufin au islahin bainan nas. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasanu'tihi ajran 'azima." Dan juga Allah Taala neupeugah dalam ayat yang lain, "Wallah," demi Allah, neupeugah lé Allah, "Huwallazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Dan juga Allah Taala neuperingatkan geutanyoe umat Nabi Muhammad, manusia hamba nyang tinggai inoe dalam dunia. Geutanyoe dasar daripada syurga, Nabi Adam neupindahkan keunoe u dunia karena janji Allah, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kenapa kita tidak di surga? Kenapa mesti kita berada di dunia kalau Allah memerintahkan geutanyoe untuk kembali ke surga? Pakon teuma geuyue jak keunoe? Na meudeh ka ideh lam syeuruga ju, keupeue sinoe tadi? Hikmah Allah Taala ka lheueh neupeugah dalam Al-Quran, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Kon dalam syeuruga neupeugét khalifah, ya Allah. Allah menciptakan manusia di dunia menjadi khalifah. Siapa yang sanggup menjadikan diri sebagai khalifah Allah, siapa saja yang sanggup memposisikan diri pada khalifah Rasulullah, siapa yang sanggup memposisikan diri pada khalifah Al-Quran, khalifah Islam, maka orang itu nanti pada suatu masa yang telah Allah Taala tentukan, dia akan berada di surga kelak. Nyang teuh khalifah, man amara bil ma'ruf, Wa yanha 'anil munkar fahuwa khalifatullah. Beurangkasoe mantong nyang peubuet amar ma'ruf, peurintah nyang na dalam keubajikan, talakukan, taajak orang laén beuna dalam keubajikan, teumasok lagée keugiatan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe. Kita tidak melakukan yang terbaik karena na nyang leubeh gét daripada geutanyoe. Peue lah buet geutanyoe cuman bacut dibandingkan dengan buet ureuëng laén nyang leubeh sempurna pada geutanyoe. Dan siapa yang sanggup menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, nyang salah tapeusalah, han ék tapeugah bak gob, ata nyan tapeusalah bak droe geutanyoe. Nyang salah tetap salah, nyang benar pada benar. Maka kamu itu adalah khalifah Allah. Kamu itu adalah khalifah Rasulullah. Kamu itu adalah khalifahnya kitab Allah nyang na inoe di dunia. Maka, siapa yang sanggup memposisikan diri pada nyang neupeugah nyoe, insya Allah, kamu akan berhak mendiami tempat yang pernah ditinggalkan oleh nenek moyang gata, neupeugah lé Allah, yaitu Nabi Adam dengan Siti Hawa. Keupeue geupeuna tanyoe dalam dunia nyoe? Untuk ngat deuh di ateueh bukti Allah Ta'ala itu ada, Allah Ta'ala itu kuasa. Makanya Allah Ta'ala neupeugah, "Aku jadikan kehidupan, Aku jadikan di dalam dunia pada diri makhluk Lôn, khalaqal mauta, Lôn peuna maté," neupeugah lé Allah. Maté nyan kon ata tamita, ata geupeuna lé Allah. Dan maté hana peue peuluang. Hana peue tathèe-thèe bak maté nyan, maté. Seberapa pun hebat geutanyoe, kematian itu segera datang. Pakon segera? Karena yang nyata adalah kematian, sedangkan kehidupan adalah impian. Dan setelah kematian ada kehidupan. Dan setelah itu akan mati yang selama-lamanya. Dan bak watèe ka maté yang selama-lamanya, artinya hayyun la mauta ba'da mautih. Udép nyang hana maté-maté lé adalah udép di alam barzakh. Menderita, bahagia, itu balasan dari Allah. Terserah putra nyang tapeubuet lé geutanyoe uroe nyoe inoe dalam dunia nyoe. Pakon neupeukheun dalam Al-Quran awai maté dudoe udép? Padahai trok tanyoe lam donya nyoe nyang tarasa lé geutanyoe udép. Kon maté. Ban lahé bak ma teuh, tanyoe udép, tapeugah keudroe teuh. Nyang neupeugah lé Allah maté ka. Lôn peulahé gata lam keuadaan maté. Peue makna maté? Itu bahasa kinayah. Kinayah daripada gambaran kehidupan di dunia. Pandai-pandailah kita mencari nyawa dalam kehidupan. Arti jih, tanyoe nyang tapeugah udép, sedangkan Islam nyang na bak geutanyoe hana bangkét. Tanyoe tapeugah droe makhluk nyang hidup, sedangkan selama udép tanyoe han ék tapeuudép ata nyang na dalam Islam. Artinya hana berlaku kegiatan nyan bak geutanyoe. Maka kamu itu adalah mayat yang sedang berjalan, yang tidak ada artian di hadapan Allah. Sebagaimana neupeugah lé para alim ulama, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Manusia yang hidup sedangkan dia bodoh, kamu itu adalah arwah yang bergentayangan di ateueh rhueng dunia. Maté sigohlom trok ajai. Kiban cara geutanyoe barô udép? "Wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'idah." Fungsikan mata, punyueng dan até nyang geujok lé Allah supaya ngat udép Islam nyang na bak geutanyoe, sebagaimana nyang ka lheueh geupeugah lé gurée bunoe. Hadirkan diri geutanyoe walaupun terpaksa. Pertama ilée payah tapaksa. Watée dudoe geutanyoe keubiasaan, ujong-ujong jih menjadi kebutuhan. Ho tahadirkan droe, di mana ada majlis taklim, pat nyang na pengajian, nyang ka geutem peutimang lé gurée-gurée geutanyoe. Bék tapeugah teungeut, bék tapeugah hék, karena dalam Islam tidak ada keluhan. Dalam Islam tidak ada kata-kata mengalah, apalagi menyerah. Beumaté teuh bak tajak, gét maté daripada udép, tetapi udép tanyoe nyan geukira maté lé Allah. Óh watée geutanyoe kana iéleumé agama, udéplah nyang Nabi peugah. Maka bak malam nyoe geutanyoe tacuba mubacut teuk, taseupot nyawöng iman geutanyoe. Taberikan keukuatan Islam nyang na bak geutanyoe. Tabri makanan iman, tabri makanan Islam. Kiban cara tajok? Ngon ileumèe agama, ubé nyang neupeuizin lé Allah. Keupeue tujuan? Ngon udép. Óh watèe ka ék taseumayang, hana alasan lé untuk seumayang. Tanyoe hana that peunteng lé donya nyoe. Dan geutanyoe ka yakin nyang bahwa dunia ini adalah fana, tidak ada nilai. Dan geutanyoe han tatem hibah droe lé untuk lamiet donya. Tausaha, tapaksa droe beujeuet keu lamiet Allah, beujeuet keu lamiet Rasulillah, beujeuet keu lamiet Islam, beujeuet keu lamiet keubaikan. Geutanyoe han tatem meuurusan deungon nyang namanya keujahatan, nyang ujong-ujongnya menjadi kemaksiatan, yang pada akhirnya kita berdosa dengan Allah, dan pada intinya Allah akan membalaskan kita dengan api neraka kelak. Ini berbahaya. Makanya, tausaha droe lé geutanyoe. Adak han ék taci peuék. Memang han ék. Hana mangat. Tak mudah. Tetapi andai kata ata nyoe payah bak geutanyoe, payah sering tameuduek-duek ngon ureuëng nyang ka meuhi mudah. Kiban cara igob ék, pakon tanyoe ék, keupeue tanyoe tapeugah droe Islam, nyang seumayang tan sajan teuh. Tapeugah droe umat Nabi Muhammad, uroe malam tanyoe takhianat. Adakah belum cukup pengkhianatan nyang tanyoe lakukan? Ngon treb that takhianat keu Allah, akhirnya geutanyoe uroe nyoe tak bisa lagi menerima Islam secara puas hati. Bahkan ramé ureuëng uroe nyoe geujaweueb, "Sidroe meunyoe nyan buet hai kupeubuet." Meunyoe buet jak mita seudeukah, jak hue celeng untuk peutheun agama Allah, ka jak kah aju. Sidroe kuhai theun jantong keu meunyoe nyan nyan. Jak mita seudeukah untuk jak bela aneuk yatim nyan, sidroe kupreh até kaya droe ku mantong. Meunyoe na mudah droe kubi ubé-bé ék, kulakée bak gob han kujeuet. Kenapa kamu malu? Sebenarnya putra tugaih tanyoe lam donya nyoe. Bri meunyoe na bak droe, lakée bak gob meunyoe hana bak droe, untuk jok bak geuyue jok lé Allah. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Hana mampu tanyoe langsong tainfak. Karena hana sapeue na, putra nyang hana bak geutanyoe. Péng, nyawöng tan. Hana péng jok nyawöng. Hana nyawöng jok teunaga. Hana teunaga jok pikeran. Nyang bék kriet. Hana pikeran, lidah geutanyoe kan gohlom bisu. Maka ajak orang lain untuk berbuat kebaikan. Akhirnya Allah Taala neupeugah, "Nyang gét gata watée ka ramé-ramé gata meusapat bak saboh teumpat deungon izin Lôn, beudôh lam kawan sidroe, pakat ureuëng untuk mita seudeukah." Artinya ajak orang lain untuk berinfak. Meunyoe hana bak droe keuh ka pakat gob. Nyang ata droe keuh pakat nyan akan Lôn balaskan deungon keubaikan, neupeugah lé Allah. Watée tanyoe ka meusapat-sapat lagée nyoe, beuna ureuëng kumpulkan dana. Keupeue? Untuk keupeuntengan agama. Meunyoe tapeumalée droe teuh, itu adalah keujahatan. Mudah sebenarnya tamong dalam syeuruga nyoe, tanyoe tapeupayah-payah. Pakon ék payah? Meurasa brat até tapeubuet, karena salah tateupeu rayeuk that. Tameuaku mantong. Akui dengan jujur, kita ini pengkhianat. Makanya bunoe tapeugah, "Ya Allah, kamoe nyoe hana meukhianat. Kon kamoe khianat, ya Allah, karena bodoh. Karena kamoe hana muphom. Mak kamoe hana geubri iéleumé trok keunan keu kamoe. Awai meuninggai geuh." Nyan até tapeugah lagée meunan, keunong ma teuh lom, keunong yah teuh lom. Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dha'ifah wa khafu 'alaihim wal yaqulu qaulan sadida." Tanyoe muphom that. Tajak-jak keudroe lam donya nyoe, tateupeue sigoe geutanyoe maté biet-biet. Maka nyang ka ék tapeuudeb malam nyoe, hidupkan itu sebagai amal kebaikan geutanyoe. Lheueh maté, udeb siat. Nyan teuh mantong udeb teuh. Beumeuhi ureuëng udeb. Beumeuhi geutanyoe ureuëng nyang udeb. Deuh udeb tanyoe meunyoe udeb Islam. Dan hana arti udeb tanyoe meunyoe maté Islam. Mulia geutanyoe bék tapeuhina nyang geuyue lé Allah. Meunyoe ata nyang geupeumulia lé Allah ka beuhe tapeuhina geutanyoe. Tapeuhina lé geutanyoe, ngon peue tapeuhina? Baik tapeuhina deungon babah, tapeuhina deungon lidah, tapeuhina deungon sikap, tapeuhina deungon sifat, tapeuhina deungon perbuatan. Jangan salahkan Allah bila Allah akan menghinakan geutanyoe dengan sehina-hinanya. Lagée tapeugah bunoe, dunia ini akan aman, neupeugah lé Allah. Dunia nyan aman. Artinya, hana lôn bri cobaan macam-macam. Hana peureulée lé tegur gata deungon keumudaratan, neupeugah lé Allah. Kalau seandainya kamu sanggup masih menjalankan kemuliaan apa yang Aku perintahkan, muliakan itu. Nyang mulia, nyang mulia nyan teuh iman dan Islam. Pakon tareumpok iman ngon Islam? Karena trok Nabi Muhammad. Maka uroe nyoe mak teubalek masalah. Tanyoe hana roh tapeugah tapeuhina Islam. Tanyoe sayang keu Islam. Bak babah teusayang. Aneuk tanyoe ban saboh rumoh peugah sayang keu Islam. Seumayang meusidroe lam rumoh. Pat iduek sayang meunyoe Islam hana. Hana tathée lé geutanyoe agama tanyoe reuloh laju-laju. Pakon sampai reuloh? Karena ka salah jalur. Pakon salah jalur? Karena trok bak Nabi peugah, "Hubbud dunya ra'sul khabisah." Watée geutanyoe cinta keu dunia, reuloh agama teuh. Galak keu dunia, reuloh agama. Galak keu dunia, reuloh iman. Galak keu dunia, anco tujuan geutanyoe tamong dalam syeuruga. Kiban cara tapeugah droe teuh ureuëng Islam nyang beutôi tanyoe, seudangkan rumoh tanyoe gata lagak, rumoh aneuk yatim tireh. Kurang, tanyoe tapeugah droe Islam, awai lheueh rumoh tanyoe ngon rumoh ureuëng gasien. Tajaweueb lé tanyoe, meunyoe teukeudi nyang beutôi pakriban, peulheueh rumoh ureuëng nyan ilée. Bék tajak mabéh tajak peugah rumoh tanyoe raya-raya that. Taéh siat lam rumoh nyan, hana treb lheueh nyan maté teuh. Man aneuk lôn payée ka teuntée panyang umu aneuk. Kan na ureuëng lam donya nyoe, tanyoe juga na takalon, na tarasakan. Awai maté aneuk, dudoe maté ma. Awai ureuëng nyoe, maka dalam udeb nyoe, nyoe lagée tanyoe peubuet malam nyoe, tameudoa bak Allah Taala, semoga kita mendapatkan hikmah daripada na maté, na udeb, geutanyoe ék tapeuudeb iman, ék tapeuudeb Islam, disinan kheueh barô geutanyoe teumé nyang neupeugah lé Allah, "Aku jadikan kematian dan kehidupan supaya kalian yang ada di dunia, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Supaya geutanyoe bisa berlomba untuk berbuat amal kebaikan yang paling gét yang pernah ada selama udeb dalam dunia. Semoga nyang tanyoe peubuet malam nyoe teukeudi maté teusiat treb, Allah Taala geujadikan nyoe adalah amal nyang terbaik geutanyoe. Barokon mungkin jareueng bak taklik, barokon hantom tarok ie mata. Kenapa hatimu begitu keras, air matamu begitu payah untuk keluar? Padahal ata nyan ata geuyue dalam agama, pakon kreueh that mata geutanyoe han item weueh keu gob, keudroe teumantong han item weueh. Beutôi-beutôi geutanyoe ka rusak keuhidupan. Kerasnya hati membuat matamu itu keras. Ie mata nyan iteubiet mak watée hati merasa sedih. Teutapi meunyoe até geutanyoe ka maté, nyan seudeh dan galak tan. Ka meunan-meunan jeuet, andai kata galak, galak bak salah. Watée kafé ka dimeuabéh, watée kafé ka ditém mupakat, dari jameun awaknyan pakat, nyoe uroe nyoe awaknyan balah deundam. Kafé-kafé beurojéh, sabé-sabé talo ngon ureuëng Islam. Tapi uroe nyoe teubalek, kafé uroe nyoe meunang, ureuëng Islam nyang talo. Seubeunarnya geutanyoe meunyoe na akai teuh, geuyue pareksa tanyoe. Pakon jameun-jameun beurojéh meunang tanyoe, uroe nyoe ka talo tanyoe? Nek-nek tanyoe nyan ék geubloe goe kafé. Kon kafé tok geubloe. Nanggroe-nanggroe wai geucok keu ureuëng Islam beurojéh. Buktinya, ureuëng Islam jameun geupeulamiet nyang nan kafé. Kafé wajéb tunduk keupada Islam. Uroe nyoe teubalek. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe meminta perlindungan bak ureuëng kafé, padahai kafé nyan musoh Allah. Tateupeue nyang kafé musoh Allah, tapi uroe nyoe teugantung tanyoe bak kafé nyan. Ureuëng-ureuëng Islam uroe nyoe meurasa leubeh hina dan hana geuthée droe ka hina, geujak com teuôt kafé, artinya jak lakée bantuan. Jak seumah kawöm munafék. Kiban kawöm munafék bubée dua jab, seureukab 18 muka. U laôt dipeurab, beurangkapat icok laba. Meunan teungku munafék. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Innal munafiquna ya'muruna bil, innal munafiquna ya'muru bil fahsya." Mereka mendukung dengan kejahatan. Iajak ureuëng untuk dukung kejahatan dan dibenci oleh mereka dengan yang namanya kebaikan. Kafé. Gambaran kafé nyang na lam Quran. Lôn peugah, nyoe buet nyang tanyoe peubuet nyoe, geutanyoe uroe nyoe talawan keubijakan mereka. Kafé baroe jih ibaca, pakon ureuëng Islam nyoe hebat? Karena saling berbagi. Berbagi kasih sayang, berbagi kebaikan. Kafé ureuëng Islam baroe jih hana geucok ata nyan keu pribadi geuh. Bila seandainya na rahmat nikmat Allah Taala nyang ka geujok, maka ureuëng nyan akan geutebuskan kekurangan nyang na bak sahabat-sahabat geuh nyan, bak saudara-saudara geuh nyan. Akhirnya udeb ureuëng Islam dalam keadaan menyeluruh di dalam kebahagiaan. Ingieng lé kafé. Awaknyan dudoe pareksa ma. Tanyoe hana tapareksa. Tanyoe entah uroe nyoe gohlom sadar. Maka saya berpesan kepada para kaula muda, kepada para remaja, hai adoe meutuwah, meunyoe gata hana tajak u dayah, bék duek i gampông adoe. Meunyoe gata hana tajak beuet, bék tinggai inoe i gampông. Nyang bék tinggai seumayang. Kenallah Allah, kenalkan Rasulillah, kenal olehmu akan agama Allah. Teubiet adoe i gampông jak mita péng. Bék kawét-wét inoe i gampông. Mita péng beubeutôi beuhaleue. Watée ka kaya kah, ka kirém péng keunoe u gampông ngon udeb agama Allah. Karena udeb Islam le that bahan untuk tapeuudeb Islam. Beuna ureuëng seumeubeuet. I gampông tanyoe na pesantren, na dayah, na balai pengajian. Tanyoe nyang ka kaya jok péng. Bék takhianat. Nyang jameun, ureuëng jameun nyang seumeubeuet-seumeubeuet. Nyang mita péng, mita péng. Nyang na teunaga, jok teunaga. Nyang na harta, jok harta. Nyang penting agama beuudeb. Baroe jih. Saling berbagi. Tidak ada kepentingan pribadi dalam dunia nyoe. Dan tidak ada manusia yang bisa hidup untuk selama-lamanya dalam dunia nyoe. Karena ini dunia tempat singgahan, bukan tempat titip, bukan tempat untuk kita tetapkan. Dunia ini adalah bukan ketetapan, tetapi dunia nyoe adalah titipan sementara. Geukeubah siat geutanyoe inoe lé Allah, bék sampai sisat bak tawoe. Teumpat tanyoe mak dalam syeuruga, teumpat geutanyoe ayah dalam syeuruga, teumpat geutanyoe wahai para pemuda, hakikatnya adalah kita penduduk syurga. Cepat pulang. Rumoh tanyoe ipat lam syeuruga, kon inoe i donya. Bék neupike inoe tinggai teukeut. Hakikatnya teumpat geutanyoe dalam syeuruga. Carilah jalan pulang. Jalan mana saja boleh. Yang penting geutanyoe beutrok dalam syeuruga. Inilah yang didoakan oleh Ibnu Athaillah. Ya Allah, lôn uroe nyoe susah. Ya Allah, lôn udeb dalam dunia nyoe aloh-alah. Ya Allah, aku sangat beban dan sangat susah. Aku tak tahu arah. Jalan manakah yang mesti aku tuju sehingga aku sampai pada ridha-Mu, ya Allah. Ini kata-kata yang na bak Ibnu Athaillah. Maka, ya Allah, aku mohon padamu, katanya, berikan kepadaku sesuatu yang dengan sesuatu itu apa saja boleh, yang penting Allah, yang penting, ya Allah, aku bisa sampai di dalam ridha-Mu. Hana meucéh, beurangkapeue jeuet, yang penting bak beurangkapeue nyan na ridha Allah kepada geutanyoe. Lé kafé-kafé nyoe dudoe ireumpok rahasia, rahasia keuleumahan ureuëng Islam, rahasia keukuatan ureuëng Islam. Iteumé lé kafé rahasia keukuatan ureuëng Islam. Ureuëng Islam kuat karena berbagi. Ureuëng Islam kuat karena sosial geuudeb. Nabi sangat-sangat geudahulukan peduli antar sesama. Sehingga Nabi sering geutegur Saidina Utsman. Utsman bin Affan neutegur Abdurrahman bin Auf, nyan ureuëng nyan ureuëng kaya-kaya, saudagar-saudagar, milioner nyang na bak masa Rasulillah. Maka ureuëng nyoe neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Saidina, wahai Utsman, wahai Abdurrahman, bak gata na harta, ngon harta nyan gata tatamong dalam syeuruga." Lé ureuëng nyang gasien, lagée Abu Hurairah, Abi Dzar, nyan ureuëng nyan ureuëng hana péng. "Wahai Abu Hurairah, wahai Abi Dzar, droeneuh tamong dalam syeuruga. dengan bersabar terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Na nyang kuat, artinya nyang pengaruh gobnyan, wibawa gobnyan besar. Toh contoh, lagée Saidina Umar. Beliau adalah orang yang kuat. Beliau itu adalah orang yang sangat disegan. Beliau itu adalah orang yang cerdik. Akhirnya Rasulullah neupeugah, "Hai Umar, gata tapeutimang syedara-syedara gata. Nyang cocok deungon gata, cok keu gata. Pakat awak nyoe, peubeuhe awak nyoe, peubeuhe ureuëng nyoe untuk berada dalam barisan depan. Biarkanlah droeneuh menjadi panglima untuk puwoe awak nyoe dalam syurga. Gunakan akal pikiranmu, gunakan kecerdikanmu supaya kamu sampai kepada syurga." Abu Bakar laén lom. Abu Bakar penuh dengan kebijaksanaan. Abu Bakar penuh dengan perhitungan. Maka neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, ajaklah orang-orang yang lemah. Ajaklah orang-orang yang sangat sederhana dengan kehidupannya. Bimbing mereka sampai, sampaikan cita-cita mereka untuk sampai ke syurganya Allah." Saidina Ali, orang yang pandai, orang yang cerdik. Begitu cepat, peue nyang geupeugah lé Rasulullah bisa gobnyan deungoe dan jeuet geusampaikan bak ureuëng laén. Keberanian nyang na bak Saidina Ali, tetapi Saidina Ali nyoe ureuëng gasien. Tapi Saidina Ali nyoe ahli puta-puti, ya. Kiban puta-puti, na neubri kecerdikan lé Allah. Geupeugah lé Rasulullah, "Ajak orang ini untuk bisa mengerti bagaimana agama yang sebenarnya." Khalid bin Walid. Khalid bin Walid, ureuëng nyang beuhe, aneuk muda nyang sangat berani. Benar-benar beuhe. Dan Zubair bin Awam, orang yang gagah berani, tak takut dengan kematian. Jai mak. Nyoe ureuëng-ureuëng nyoe, nyoe jai. Maka geufungsikan lé Rasulullah mandum untuk lindung agama. Aneuk muda nyang gagah, aneuk muda nyang siap, yang tidak takut dengan kematian. Ajak teman-temanmu, beranikan jiwa mereka sebagaimana kamu telah berani. Tanamkan keberanian dalam jiwa mereka. Pertahankan Islam. Meunyoe hana péng, lakée bak Utsman. Meunyoe hana péng, lakée bak Abdurrahman. Lagée nyan neupeugah lé Rasulullah, neuatô mandum lé Nabi. Lé kaphé-kaphé hai mak meutuwah, itu maya rahasia, rupanya ureuëng Islam hebat, mandum kompak, hana saling menginginkan kepentingan pribadi. Tanyoe uroe nyoe reuloh maséng-maséng tajak keudroe teuh. Padahai perjalanan tanyoe cukup jôh. Lam kubu gohlom talôh, uroe akhirat gohlom trok tajak. Pakon geutanyoe uroe nyoe ka taböh ngon, hana mangat tajak sidroe teuh. Makanya lé kaphé dudoe kiban icok sikap. Geubuka rahasia até kaphé lé Allah. Bék salah peugah, bék salah muphom. Wallazina kafaru yunfiqu amwalahum yusaddu an sabilillah. Kaphé nyang na blah lé laôt, kaphé nyang na dalam nanggroe geutanyoe, awaknyan kompak untuk dipeusapat péng. Óh watée péng ka meusapat, hôi mé, yunfiqu amwalahum, mereka memberikan harta itu, walaupun hana, walaupun hék that bak dimita, hana yo bak ipeuleueh, meuka aneuk hana ijok. Icok péng nyan dikumpulkan, digalang dana di mana-mana, dikumpulkan pada seorang, pada ureuëng nyang na lembaga. Icok péng ipeuduek bak lembaga nyan. Hôi mé, yusaddu an sabilillah. Ini peuanco agama Allah. Maka bak malam nyoe, lôn pakat droeneuh, wahai para pemuda, wahai orang Islam, wahai umat Nabi Muhammad, di mana pun geutanyoe berada, sisihkan tenaga, sisihkan harta, kumpulkan uang nyang na bak geutanyoe sebanyak-banyaknya, bela agama Allah. Meunyoe kaphé dipeurang Islam uroe nyoe ngon péng, maka lawan kaphé nyan ngon harta uroe nyoe. Nyang na meuh, jok meuh. Biarkanlah kita berjuang. Bék gadoh tapeugah-peugah meunoe, tapeugah meudeh. Kaphé icok péng dibagi keu ureuëng Islam. Biar ureuëng Islam itu pun droe leumoh. Tanyoe watée dudoe mak meurasa ka ilindungi lé awaknyan kot. Hana got kaphé. Bék peugah-peugah kaphé nyoe sosial. Di depan mereka, nyang nampak di hadapan geutanyoe teuntang kaphé nyan, ikeue awaknyan dipeuleumah keubaikan, teutapi nyang na dalam até awaknyan ingin menghancurkan Islam. Cara bacut-bacut, neukalon kiban keuadaan uroe nyoe. Tanyoe ureuëng Islam lagée manok potong, Ipoh ureuëng Islam itak bak-bak jalan. Hana soe bela. Pakon hana soe bela? Taneuk beudôh tanyoe Indonesia tak lawan kafé nyang na pat di Suriah, tak lawan kafé nyang na di India, awaknyan ka dipeutanomkan keubaikan bak geutanyoe. Padahal itu adalah kejahatan. Duri di dalam kehidupan geutanyoe. Maka nibak malam nyoe, siapa pun geutanyoe, ci peuleumah bak Allah Taala. Tanyoe kon pengkhianat. Ya Allah, meunyoe kafé nyan ijok péng meujuta-juta keu dilèe agama Droen, malam nyoe, ya Allah, nyawa kujok, nyang Islam nyoe bèk reuloh. Meunyoe na beuhe droen, titik péng. Bunoe silapeh ka lheueh geupeugah lé gurèe, hana lôn peugah lé lôn. Mak lôn lawét nyoe lôn jak-jak. Misi lôn, lôn beuban, beuban. Awai-awai, watèe lôn jak-jak bak ureueng droen. Teuingat lôn baroe jih na lôn jak keunoe, rupa jih nyoe bunoe lôn tanyong. Nyoe lam gampông nyoe baroe jih lôn jak awai baroe jih. Watèe lôn mantong di Mudi. Neujaweueb nyoe Abiya, bak balè inan droen peugah bah. Baroe jih, ban-ban na balè mulod peurtama, bak balè inoe gampông, droen peugah bah. Rupanya hana salah. Watèe lôn kalon bak lôn jak bunoe, sang na pernah lôn jak keunoe. Watèe nyan mak hana lôn peue jalan. Karena watèe nyan juga gohlom takalon, uroe nyoe ka lôn ngieng. Lagèe nyang neupeugah lé gurèe geutanyoe bunoe. Lôn mak lawét nyoe lôn jak, lôn jak hue caleng, kon keu lôn. Lôn na dayah lôn. Teutapi gohlom pernah lôn mita sumbangan untuk lôn peudong pesantren. Tiep ka lôn peugöt, lôn tanggong jaweueb. Keu masalah na ureueng keuneuk jak peugöt dayah lôn, silahkan, itu pribadi. I dayah lôn na aneuk yatim, tapi caleng lôn hue malam nyoe kon keu aneuk yatim i dayah. Aneuk nyan aneuk lôn. Ka lôn jak cok, berarti lôn tanggong jaweueb. Lôn tanggong jaweueb pribadi lôn deungon Allah. Lôn tanggong jaweueb pribadi lôn deungon Rasulillah. Karena, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin?" Lôn meusumpah deungon nama Allah, saya tidak mau jadi pengkhianat. Neupeugah lé Allah, "Muhammad, na katuri ureueng reuloh Islam. Pengkhianat dalam Islam na katasoe, Muhammad. Han berjalan aturan nyang na dalam Islam. Adak beurangkaban tapeudong Islam nyoe han jalan Islam. Meunyoe pengkhianat le that di dalam. Kafé i luwa, iprang tanyoe ureueng Islam. Meunyoe hana soe buka pintoe han jadi tamong." Maka Muhammad lôn bri thèe bak gata. Meunyoe gata tatanyong, dudoe geutanyong lé Rasulullah, "Ya Allah, siapa sebenarnya pengkhianat nyan, ya Rasul, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe peureulèe gata turi, hai Muhammad, nyang teuh pengkhianat nyang na bak umat gata, fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Nyang tiek-tiek beuh aneuk yatim, nyang han tem lindungi aneuk yatim, nyan pengkhianat, Muhammad. Bèk takeubah. Meulikot droe ka reuloh singoh, hana soe peutimang. Trok nyang neupeugah lé Allah, trok nyang geupeuyö droe lé Rasulullah. Watèe nyan Nabi geutanyong, "Pakon ya Allah pengkhianat? Peue nyang jeuet keu masalah meunyoe aneuk yatim nyan itiek-tiek beuh?" Nyoe lôn peugah bak droen malam nyoe, mak. Nyoe nyang peurtama ilèe, sigohlom lôn peugah ba panyang-panyang. Nyang peurtama ilèe, alhamdulillah, tanyoe mantong Islam, mantong meuiman, mantong na udép teuh, mantong na nyawa. Berarti tanyoe na keuseumpatan woe dalam syurga. Iman, Islam, dan nyawamu itu fungsikan untuk kembali ke syurga. Insya Allah tanyoe mampu. Bèk tameulalè, kok han trok tawoe andré. Lagèe tanyoe woe i blang ka malam. Ka meugreb mantong i blang, nyan alamat keuneuk meuseupôt-seupôt. Payah tajak ateueng-ateueng, payah tacrôb karena hana panyöt sajan teuh. Meunan cit tanyoe udép lam donya, bèk lalè lam donya nyoe. Watèe nyan, Rasulullah geuteumanyong bak Allah Taala, Allah Taala geujaweueb, "Na tatukon Muhammad lôn peugah bak gata, reuloh Islam meunyoe na ureueng hana sayang keu aneuk yatim?" "Pakon, ya Allah?" Neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, nyan aneuk nyang ka yatim-yatim nyang na taeu lé gata, ayah jih, ayah jih." Nyoe ateueh tapeugah aneuk yatim sama, ma. Peue ka aneuk yatim nyan ateueh nama aneuk miet gohlom balek, yah hana lé yah. Watèe nyan ramé ureueng tamong dalam Islam, na aneuk-aneuk kafé nyang ka maté yah, dudoe jih itamong dalam Islam. Geubeudôh ureueng Islam nyang na bak masa Nabi, geulindungi aneuk-aneuk nyang ubit-ubit. Ureueng inong nyang na daripada peurumoh kafé, lakoe ka maté lé kafé nyan. Ureueng inong nyan, lakoe gobnyan ka maté. Geubeudôh ureueng Islam, geubeudôh ureueng Islam, geucok peurumoh-peurumoh kafé, janda-janda daripada ureueng kafé, Aneuk-aneuk nyang na bak aneuk kafé, aneuk kafé, aneuk yatim kafé, nyang yah jih ka maté, geulindungi lé ureuëng Islam. Akhirnya ureuëng inong-inong nyan geutamong dalam Islam. Dan Allah Taala geularang han geubi poh ureuëng inong meunyoe memang hana geulawan. Ureuëng inong nyan kaum nyang leumah. Aneuk yatim nyan geuyue peutimang. Aneuk barangkapoe keudeh. Aneuk yatim seutap sama pangkat bak Allah. Watée geukalon lé aneuk yatim nyoe, jih nyan geulindungi lé ureuëng Islam nyang na akai diikot agama Islam. Artinya nyang karek rayeuk, nyang ubit-ubit, watée ka geucok lé ureuëng Islam, geupeulayeuk lé ureuëng Islam, jeuet keu ureuëng Islam jih. Nyang brat that meumasalah aneuk ureuëng Islam nyang ka syahid. Ayah jih ka meuninggai. Pakon meuninggai ayah? Karena geubela agama. Allah Taala geupeugah, "Muhammad, awak nyoe cok." Nyan aneuk-aneuk yatim nyan peutimang peugah bak sahabat-sahabat nyoe cok. Pakon, ya Allah? Meunyoe aneuk nyoe hana soe cok, aneuk nyoe hana soe lindong, singoh aneuk nyoe jeuet keu peungkhianat. Ha, na kalon? Jelas aturan dalam Islam. Nyoe aneuk nyoe jeuet keu peungkhianat. Ibeudôh kafé singoh, ijak sah bak punyueng jih ateueh rayeuk. Ijak peugah, "Na katuho yah kah?" "Hana, yah kah ka maté," beureuti. Pakon maté? Bak ijak muprang. Ngon soe muprang? Ha, ngon awak raya-raya rumoh nyan. Maté yah kah, ikah yatim keuh. Ka ngieng na soe peureumeun kah? Deuk-deuk troe keu lam rumoh. Ma ka sakét na soe bloe ubat. Man kiban cara lôn, nyoe pat péng cok ma keu mé rumoh sakét. Dan beukateupeue, nyan awak nyan, awak pakat muprang sampai maté yah kah, hana ipeureumeun kah. Beureuh jih ipeugah meudeh, uroe nyoe kah itiek-tiek beuh. Brok akai aneuk nyan ileumèe pita. Man pakriban kupeugöt. Nyoe pat budé, nyoe pat parah. Nyan musoh ma keuh. Nyan gara-gara awak nyan ma kah ireumpok buet janda. Teupeungaroh teungku ureueng. Ileumèe tan soe peubeuet han. Allah Taala hana ituri. Ujong-ujong jih awak nyoe jeuet keu peungkhianat. Meunyoe uroe nyoe laén lom. Watèe aneuk yatim nyoe retak-retak, tanyoe nyang tanyoe hana soe ngieng, hana soe peureumeun, hana soe bela. Tanyoe nyang na teupeu peutimang aneuk droe teutok, nyoe singoh até meukat sabé beuki. Rata-rata toke sabé uroe nyoe adalah aneuk nyang beurada dalam garis kemiskinan. Mayoritas aneuk yatim nyang hana pendidikan. Ureueng gasien nyang udeb gobnyan di dalam keusempitan harta. Mak geusakét di rumoh. Adoe geudeuk i rumoh, kiban han geumeurampok, meunan nyang na dalam pikeran, hana cara laén bagi gobnyan untuk geupeuseulamat ma geuh. Hana cara laén bagi awaknyan keu ibu-ibu adoe, keucuali icok ata gob. Ceumeucue dalam Islam huköm jih hareuem, berarti jih dikhianat agama Allah. Pakon icue, ka lheueh ilakée hana soe jok. Keuneulheueh buet isungkét rumoh gob, ijak cok. Breueh ijak cok péng, ibu-ibu ma, ibu-ibu adoe. Maka juga dalam kesempatan nyoe, saya mengajak siapa pun kita pernah salah, wahai aduen-aduen meutuwah yang ka terjebak dalam perkara yang salah, janganlah kita memberikan kasih sayang yang salah kepada mak tanyoe. Memang iya, kita ini miskin, geucoba lé Allah. Dan nibak malam nyoe saya ingin berbicara sedikit. Lôn peugah bacut. Geutanyoe disinoe nyang na ilée malam nyoe inoe, dan siapa pun saudara-saudara lôn nyang seiman, seuakidah, nyang saboh agama teuh, nyang sidroe Tuhan teuh, nyang saban maté teuh, nyang tameunabi deungon Rasulillah, akhirnya nanti kita akan dipertemukan oleh Allah di mahsyar kelak. Hai syedara meutuwah, soe nyang ka salah, meunyoe memang droeneuh sayang neuh keu mak neuh, bék neubi ata hareuem syedara meutuwah keu mak geutanyoe. Weueh that mak nyan. Mak, cukup hék bak tapeurayeuk aneuk. Tajak tumpah seumula watée manyak jih kareuna ayah ka meuninggai. Hana biaya laén, tapoh-poh droe lam blang, tajak mita breueh siaré, tabi bu aneuk. Uroe nyoe tanyoe ka tuha, ayah ka treb meuninggai geuwoe bak Allah. Jih tapeurayeuk lé geutanyoe dalam keuadaan yatim. Wahai syedara meutuwah nyang ka rhot droe dalam salah, meunyoe na neudeungoe haba lôn malam nyoe meulalui streaming nyoe, siapa pun geutanyoe, Allah Taala geupreh tobat tanyoe mandum. Bék tameulalée syedara meutuwah, hentikan keujahatan. Bék lé buet dalam buet salah, dunia nyoe kiamat, geutanyoe akan maté. Darah gapah nyang geubri lé mak watée tanyoe manyak, geuilah daya lé ma bék roh ata hareuem lam tuboh tanyoe. Uroe nyoe geutanyoe sayang keu ureuëng chik. Bék tapeunajih darah ma deungon péng hareuem. Bék neubi bu aneuk syedara meutuwah ngon ata hareuem, ngon ata nyang geularang lé Allah. Bék neujak cok péng riba neujak peuseunang keuluwarga. Bék neujak cok péng nyang memang geupeusalah lé Allah, salah dalam agama. Jangan terjebak dengan uang haram, karena péng hareuem nyan nyang dipreh lé neuraka nyan. Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Saboh titék darah hareuem na lam tuboh, nyang ka lheueh tapajoh ka jeuet keu darah. Meunyoe watée maté tanyoe hana geutataubat dan hana geupeumeu'ah lé Allah, fannaru aula bih, kata Rasulullah. Jatah geutanyoe tinggai lam nuraka, meunyoe seulamat iman, dudoe tamong dalam syeuruga. Meunyoe sayang neuh keu ureuëng chik, sayang neuh keu aneuk, sayang keu adoe, sayang keu keuluwarga, jangan buat mereka menderita. Keupeue tajak bi ata hareuem keu aneuk? Keupeue tajak peuseunang keuluwarga ngon ata hareuem? Biarlah kita dalam keadaan miskin, biarkanlah kita dalam keadaan papa. Karena udeb dalam dunia nyoe tiada perbezaan antara si kaya dan si miskin. Bék tajak peugét perbedaan ata nyan. Keupeue kaya raya meunyoe ujong jih tanyoe rhot dalam neuraka? Hana peureulée syedara meutuwah. Maka rhot neurenungi ata nyan, neucitimang-timang ata nyan, neutaubat, neupiôh bak buet nyang salah. Jangan pernah kita berbuat kesalahan yang bertambah-tambah, karena geutanyoe akan meutamah jiôh deungon Allah Taala. Maka tanyoe nyang na-na beulanja, tanyoe nyang na pikeran, syedara meutuwah bék lé tameudawa, syedara meutuwah bék lé tameupiké, bék lé lé geutanyoe tameupeusalah-peusalah. Ka jameun ka memang trok, teutapi hana soe woe-woe. Hana soe bak ata nyang beutôi nyoe. Kalau seandainya kita ingin kembali kepada kebenaran, Allah Taala neupeusan dalam Al-Quran, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Meunyoe memang taneuk peugét lom Islam nyoe, taneuk peukong Islam lagée baroe jih, lagée bak masa nèk teuh, ubena kafé mandum payah woe u nanggroe. Portugis talok, Beulanda payah woe u gampông, Jeupang meuleumpah jai kuburan inoe-inoe Aceh. Peue sabab? Karena nèk geutanyoe kuat, dikarenakan tidak pernah menyalahkan antar sesama. Nyang beurukon meudeh tacok keusimpulan, nyoe ka trok watée woe bak jalan Allah, artinya peutimang Islam, peutimang agama. Bék lé syedara meutuwah tanyoe tameupeusalah-peusalah. Lé gata nyang muda-muda, teurimong keuputosan ureuëng tuha, dan droeneuh ureuëng tuha bék neupeuhina aneuk muda. Bék neukira awak nyoe aneuk miet, itiek singoh hana soe cok. Keupeue tajak peugét gampông lagak that, kalau seandainya rakyat geutanyoe menderita? Maka kepada siapa pun nyang uroe nyoe ka geubri pangkat jabatan lé Allah, nyang ka geutitip amanah, droe-droe neuh nyang neukeureuja bak peumeurintah, syedara meutuwah, jalan peureulée, tapi bék neuseumiké keu jalan mandum. Aneuk yatim nyoe neulindong siat, neutulông peugét siat rumoh aneuk yatim, bék neupeugah hana péng. Rasulullah hana pernah geupeugét rumoh pribadi geuh. Awai geupeuleueh rumoh aneuk yatim. Geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Singoh uroe kiamat meukarat teuk akan talakée syafaat bak Rasulullah. Nabi ka lheueh geupeugah, nyang hana sayang keupada agama Allah, nyang hana sayang keupada aneuk yatim, nyang han tem lindong fakir miskin, bék kamoe urusan deungon lôn, bék kajak peugah droe keu umat lôn. Lôn hana urusan ngon ureuëng hana sayang ngon aneuk yatim. Pakon Nabi neupeugah lagée nyoe? Kareuna droe Rasulullah yatim. Lôn mak, awai hana kujak hue céléng lagée tanyoe. Duek nyang ka meurumpok nyan, silahkan panitia neubileueng siat, keureutah jih neupeuék keunoe. Meunyoe dit meurumpok, neuriwang lom, neulakée lom, sampi le malam nyoe. Duek na le, paleng kureueng beuleueh rumoh meusaboh cumé. Dalam BMU hana meuhai rumoh. 30 juta, 29 juta, 33 juta meuhai that. Paleng tidak watée ujeuen aneuk yatim ka na pat jimeulindong. Mak, seudeh that tanyoe ureuëng gasien. Dan leubeh seudeh watée geutanyoe, leubeh peudeh meunyoe geutanyoe óh watée dalam keuadaan seudeh teuh, hana soe peurumoh, syahra teuramé, rumoh teuh meunan-meunan. Trok biet-biet lagée Rasulullah peugah. Lagée neupeugah lé Allah, ureuëng gasien meunyoe deuk-deuk droe geuh, geucok ata gob. Cuma cok ata gob nyan hareuem. Pakon hareuem? Karena nyan geularang lé Allah. "Wala ta'kulu haqqa ghairi." Jangan kamu ambil, jangan kamu makan hak orang lain. Tapi ka lheueh geulakée hana tatem bi. Watée ureuëng nyan geucok ata gob, ureuëng nyan dosa deungon Allah. Pakon dosa ureuëng nyan? Karena geutanyoe hana tatem beubagi. Nyang bék peugah gasien, hana gasien geutanyoe. Ureuëng meuiman adalah ureuëng kaya. Ureuëng meuiman adalah ureuëng nyang paleng kaya nyang na di dunia. Kaphé lôn ulang sigoe treuk. Dimeuk abéh, beurangkapeue ijok, ateueh nama peureulée, asai Islam peureulée, beurangkaban item. Tanyoe nyoe inoe di nanggroe geutanyoe, kon ka lheueh tangieng kupake ureuëng lé kaphé kah? Ureuëng nyang na rumoh lam rumoh bantuan, nyan bak meurupah-rupah rumoh beureuji, memang han sép. Pakon han sép? Meunyoe han tatem peugah sabe keudroe-droe teuh han lheueh. Beureuji, watée Raja Iskandar Muda jeuet keu raja di Aceh, hana ureuëng Aceh meudeurita. Lam seujarah, Raja Iskandar Muda geupeugét seminar, artinya geutantang rakyat, geutantang menteri geuh. Ureuëng-ureuëng nyang tinggai keupat dalam istana, abdi-abdi istana, abdi negara, abdi raja. Geupeugah, "Meunyoe na aneuëk yatim nyang deuk inoe di Aceh, meunyoe neurumpok lé ureuëng droe neupeugah bak lôn, meunyoe lôn han ék kulindungi aneuëk yatim fakir miskin nyang na di Aceh, lôn kutreun bak raja, leubeh gét lôn jeuet keu rakyat, keupeue lôn jeuet keu raja, meunyoe rakyat lôn meudeurita." Pakon lagée nyan geumarit lé Raja Iskandar Muda? Karena Nabi ka lheueh geumeudoa, "Ya Allah, hancurkan, hinakan, sengsarakan, ya Allah, para pemimpin yang dipeususah umat lôn." Lagée nyoe doa Rasulullah. Bék rôh tanyoe syara meudoa. Meunyoe memang hana muphom tateumayang, ramé mantong gurée geutanyoe nyang na dalam dunia nyoe, di Aceh nyoe mantong na gurée-gurée. Teukeudi gurée tuha ka geuwoe bak Allah, mantong na ureuëng-ureuëng barô. Na gurée-gurée muda nyang uroe nyoe gobnyan geucok iéleumé jameun bak ureuëng tuha. Tateumayang pakiban cara. Maka nibak malam nyoe, sekali lagi saya berterima kasih. Alhamdulillah, pujoe keu Allah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi ajmain. Kepada Rasulullah dan keluarga semuanya, para sahabat. Kepada aneuk-aneuk muda nyang gata ka tapeutimang ata nyoe bacut, beuôk barô tapeubuet, maka lôn malam nyoe beupeusan. Dan malam nyoe mak lôn peugah bak ureuëng droeneuh, lôn lakée bak ureuëng droeneuh malam nyoe. Hana le lôn lakée. Neukeubah breueh siarée sapo. Pajan, keupeue breueh nyan Nabi ya? Keu aneuk yatim nyang that nyoe teudong-dong ikeue keunoe. Pajan tajok breueh nyan? Singoh. Watée ka toe buleuen puasa, watée ka trok 28 Syakban, siuroe treuk mameugang keuneuk jitamong puasa. Meunyoe tanyoe ramé di gampông breueh teuntée saja leubeh le. Saboh rumoh siarée paleng dit neujok. Dan hana kuat tanyong malam nyoe peue neubri peue han. Pakon, ka hék kupeugah hana payah lé tanyong. Hana payah lé tanyong awaknyan, atanyong. Lôn nyang cukup susah lôn tanyoe lôn kalon aneuk-aneuk yatim nyoe imong. Lôn kalon awak nyoe breb brok di mata. Paki, ya Allah, jangan jadikan air mata mereka sebagai pengundang siksa bagi lôn, ya Allah. Nyan nyang susah keubunoe. Sehingga lôn tanyong bak awak nyoe, "Neuk, kapeumeu'ah lôn nyoe, nyoe malam nyoe barô kurumpok jak saweue kah." Aneuk-aneuk yatim gampông nyoe, teutapi aneuk yatim gampông nyan aneuk yatim lôn cit. Aneuk yatim nyang na i gampông lôn nyan aneuk yatim droeneuh. Karena aneuk yatim nyoe hana geupeubri geuda gampông lé Allah, geuyue tanggong jaweueb bak ureuëng Islam. Makanya saya meminta maaf. Lôn lakée meu'ah bunoe bak awaknyan. Kapeumeu'ah lôn adoe meutuwah. Keupeue lôn nyoe jeuet keu aduen meunyoe awak kah deuk-deuk droe keuh? Ya Rasulullah, keupeue lôn nyoe peugah droeneuh umat, lôn peugah lôn umat droeneuh? Lôn uroe malam lôn peugah droeneuh keucintaan lôn. Teutapi lôn, ya Rasulullah, hana pernah lôn peumulia nyang neujeuet peumulia lé droeneuh. Han sép umu teuma. Taneuk mita mulia bak Rasulullah nyoe han sép umu. Mulia geutanyoe tok nyang teutem peumulia nyang geuyue lé Nabi. Maka siapa pun geutanyoe nyang na-na iéleumé, ci musyawarah beugét-gét. Bék tabeuet lé geutanyoe laju-laju taseumeubeuet laju-laju nyoe awak nyoe hana meusawa. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, pengkhianat Islam, orang Islam. Kalau orang Islam tak bisa, tak berkhianat, maka kafé hana keukuatan. Kafé ka jipeuhabéh péng di Islam. Pakon geutanyoe uroe nyoe hana tatem peuhabéh péng untuk talawan kafé tapeugöt Islam. Meunyoe awaknyan dipeureuloh ngon péng, peusapat péng uroe nyoe reuloh awaknyan. Meunyoe droe teuka tameujok-jok, keupeue takafé, hana peureulée. Dan yang paling ditakuti, Allah Taala mencoba saudara-saudara tadi, umat Nabi Muhammad dengan keimanan. Ramé ureuëng nyang dalam Islam geutamong dalam agama kafé, nyan sama dengan bonus keu awaknyan. Ka hék dibantu, dan gobnyan lé ureuëng keunong bantu pih geupeugah, "Memang nyoe awak kah nyang bantu lôn. Awak kah kafé memang, tapi awak kah nyang bantu lôn." Dudoe tanyong, "Saboh göt lôn ngon acara ayah keuh?" "Göt awak kah." "Ka tem seutôt lôn?" "Meunyoe kuseutôt putra kami, kubi rumoh saboh." Bék lé ka éh lam ujeuen. Ramé ureuëng teungku geutem seutôt. Nyoe soe tanggong jaweueb? Tatanggong jaweueb ramé-ramé teungoh. Lôn, ateueh nama pribadi, han ék kutanggong jaweueb ata nyan. Nyang keujeuet lagée nyoe lôn peugah. Seumoga geutanyoe geubri keusadaran lé Allah. Seumoga geutanyoe nyoe geubri, peue nan, keumudahan lé Allah. Maka droeneuh mak neukeubah breueh siharé sapo. Neukeubah péng 10 ribée sapo. Ho kamoe mé péng nyan, Nabi? Neujok bak keutua pemuda teungoh. 25 Syakban geupeugét pengumuman lé keuchik. Neupeugét pengumuman lé aparat dusun. Neujok breueh siharé sapo. Neukeubah siharé. Untuk tabagi keu aneuk manyak nyoe, tamé u meulasah. Dua uroe treuk keuneuk buleuen puasa, tasamadiyah inan meulasah. Geupimpin lé Teungku Imum. Samadiyah peue? Geulantoe tajak saweue kuburan mak teuh. Geulantoe tajak saweue kuburan yah teuh. Mak meugang ka trok. Barokon gobnyan geumita eungkot sie keu geutanyoe. Uroe nyoe gobnyan hana lé geupajoh eungkot sie. Nyang geupeureulée doa aneuk, amal keubaikan aneuk, bék rugoe na aneuk inoe lam donya. Tameudoa malam i meulasah, lheueh meugreb, tabi bu ureuëng-ureuëng gasien, tabi bu aneuk-aneuk yatim, óh lheueh nyan geupimpin doa lé Teungku Imum. Neuteubiet u meulasah, mandum na ma teuh lam lampôh jeurat, mandum na ayah lam lampôh jeurat. Bék tapeubatat-batat droe teuh. Hebat that geutanyoe. Meunyo hana ureuëng chik hana hebat. Meunyo hana soe peulahé teuh hana tanyoe donya nyoe. Batat ubé batat. Ngon ureuëng chik geutanyoe beuna gaséh sayang. Hék that ma ngon yah, bak geupeutimang geutanyoe beurôh jih. Bak geupuplueng-puplueng rumoh sakét até manyak teuh. Pakon uroe nyoe geutanyoe hana jasa tanyoe. Hana taingat lé geutanyoe. Lagée ureuëng hana ma, lagée ureuëng hana ayah. Jangan cari-cari marah Allah, bék tapeubungéh Allah Taala. Óh watée ka toe ngon buleuen puasa, nyoe malam nyoe ka lôn peugah. Dan hari ini, dakwah yang paling penting bukan lagi dengan lidah, peugah ngon lidah bacut, tapi yang paling penting uroe nyoe dengan perbuatan. Inong agam neuteubiet u meulasah. Meunyo han lôt i meulasah neuglöng tenda. Na tenda i meulasah. Beurayeuk acara bacut. Mak meugang ikeue. Geulantoe neujok seutrop saboh glah keu mak neuh. Geulantoe neujok kanji saboh kaca keu mak neuh. Geulantoe neubloe eungkot sie sikilo keu ureuëng chik neuh nyang ka geuwoe u alam barzakh. Tajak u meulasah ramé-ramé. Bék na nyang tinggai. Meudoa keu ureuëng chik, baca kulhu meu-15 goe sapo. Tameuratéb, tapeutauhid Allah, tameuseulaweuet keu Rasulillah, tahadiah pahala ata nyan keu ureuëng nyang leubeh awai daripada geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Na nanggroe nyoe kareuna na peujuangan ureuëng nyan. Na gampông nyoe kareuna geutem cah uteuen lé ureuëng nyan. Meunyo hana pat taneuk duek syedara meutuwah. Lheueh acara doa bersama, tabi khanduri bacut sapo keu aneuk miet yatim, tapeuteubiet bu saboh kulah sapo, tabi keudroe-droe teuh, tameutuka-tuka bu, itu adalah sadakah. Lheueh nyan, breueh nyang droeneuh peusapat, neutulông aneuk muda neubagi sama rata. Ka hana saboh sak, na lah meulimong aré. Ka hana limong aré, na meulimong kilo. Neubloe seutrop dua boh, paleng kureueng. Bék tanyoe mantong buka puasa ngon seutrop. Bék neujak bloe seutrop murah. Itanyoe tajieb seutrop cap patong. Aneuk yatim ijieb seutrop biasa, lôn han siap, mak. Uroe mak meugang cukôp weueh aneuk yatim nyoe. Mak-mak aneuk yatim, neutanyong bak ureuëng inong janda nyang na aneuk yatim. Meunyoe kon lagée lôn peugah neukoh punyueng ku. Kareuna lôn keurumpok ngieng ma droe lôn. Mak lôn sendiri lôn rumpok kalon, lôn mak aneuk yatim. Meuninggai yah lôn teungoh lôn beuet, walaupun umu lôn kon lé yatim, tapi adoe lôn na nyang yatim. Lôn, lôn kalon, mak lôn watée uroe mak meugang geupeusakét-sakét droe geuh. Man geupeugah lé gurée bunoe, geupeugah teungku bunoe, droen teungku syara bati ya gob. Nyoe. Nyoe lôn syara bati Kuta Krueng, aneuk kamoe na bati Kuta Krueng. Bak watée nyan, watée ban-ban meuninggai ayah lôn, abati, bék ilée geuneuk bri keu lôn, droe geuh hana sapeue na. Tetapi karena perjuangan, kesabaran, bacut-bacut, alhamdulillah, dudoe geubri kehidupan lé Allah. "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Geuterjemah lé Nabi Muhammad, "Man tafaqahu fi dinillah." Kami keluarga miskin, hana péng. Yah lôn sidroe nyang na meuri meulaén. Hai deuh meuri meulaén, yah lôn peugawée. Peugawai negeri na gaji. Teutapi dudoe, óh watée geuwoe bak Allah, ureuëng nyoe aduen-aduen lôn nyan gohlom lagée uroe nyoe. Lôn ateueh nama pribadi hana sidroe pike droe lôn lagée nyoe. Artinya keu lôn jak-jak, lôn rumpok peugah haba ngon ureuëng droen, maka jangan pernah kita menilai Allah hana sayang keu geutanyoe. Teukeudi meunyoe lôn watée nyan keucewa ngon gara-gara meuninggai ayah, uroe nyoe saya mengatakan, "Alhamdulillah, ya Allah." Ngon awai geupeumeuninggai yah lôn, akhirnya saya menjadi orang yang mandiri dengan kehidupan. Geunaseuhat lôn lé gurée-gurée lôn. Cukup ingat lôn geunaseuhat lôn di Abu di Mudi. Abu Mudi. Abu geutanyoe gurée geutanyoe watée ban-ban meuninggai ayah lôn. Lôn, lôn peugah, "Abu, lôn bék lôn jak beuet lé jeuet." Pakon? Meunyoe lôn jak beuet lôn, adék nyoe, adék-adék nyoe, adék lôn han jeuet ijak u dayah kareuna hana soe mita péng. Lôn jak mita péng lé lôn ibeuet awak nyoe lhée droe. Peue teuma neujaweueb lé Abu, "Aneuk meutuwah, gohlom teuntée na raseuki nyang takah mita. Meunyoe tabeuet kareuna Allah, Allah Taala singoh nyang akan geubri jalan keuluar kepada awak gata." Dudoe neupeugah lé Abu, "Bék kajak saho kabeuet." Lôn patéh haba Abu, lôn patéh haba gurée-gurée, akhirnya beuet bacut-bacut. Lôn, lôn ngieng mak droe lôn. Kareuna na adék nyang yatim-yatim, adék lôn ubit-ubit. Ikarat lé adék lôn yue jak mak lôn beubagaih u keudée yue bloe eungkôt sie. Nyang na péng sajan geuh 70 ribée, eungkôt sie sikilo 60 ribée. Geubloe sie sikilo han jeuet geubloe campli. Akhirnya mak lôn geujak u keudée teulat-teulat. Geungieng sie, sie tinggai, sie leumiek. Geupeugah hai geujak mumang geulah macam lah, lôn deungoe ata nyan. Meuléng-léng ie mata geuh, lôn, lôn keuneuk jok hana lôn teupeue jok. Man abi na, mah hana geujok sapeue, abi watée nyan juga hana sapeue na. Kami keluarga yang miskin, tetapi kami tidak pernah putus asa. Terus belajar dan belajar. Tinggai dalam pesantren, alhamdulillah, nyang lôn rasakan ata nyan, uroe nyoe bék sampai adoe-adoe lôn nyang yatim-yatim uroe nyoe, awak nyoe udeb menderita. Maka, hai aneuk muda babandum, uroe nyoe yatim adoe gob, singoh yatim aneuk geutanyoe. Kehidupan ini boleh bertukar. Siapa tahu kadang ke depan, adoe geutanyoe nyang yatim, aneuk tanyoe nyang yatim. Meunyoe peduli nyoe, sosial nyoe hana udeb. Kalau seandainya mak neukalon, meunyoe aneuk-aneuk droen han item kerja keras, ijak meugadée, ijak mita péng, rata lungkiek, ijak meugadée, ijak hôi ureuëng, ipeugah na isanton aneuk yatim. Meunyoe bak awak nyoe hana sosial, hana teujadi ata nyoe. Maka lam buleuen puasa nyoe, bék tanyoe mantong buka puasa ngon aneuk keureumeung, awaknyan juga beuna. Bék neupeugah na péng gampông, bék neupeugah na péng na isanton lé peumeurintah, na santunan aneuk yatim keucamatan, bék nyan neujak peugah. Peumeurintah tugaih droe, itanyoe tugaih droe teuh. Watée geuancam lé Allah, kon peumeurintah geuancam. Ureuëng Islam nyang reuncana tamong syeuruga, nyang yö keu neuraka, nyang meutuhan ngon Allah, nyang meunabi deungon Nabi Muhammad, nyang meuiman deungon kitab Al-Qur'an, nyang peucaya na uroe kiamat, dan nyang peucaya deungon keuputosan Allah. Bak geutanyoe geupeugah lé Allah, geupeuingat, geupeuturi bak Rasulullah, geupeutuek-tuek lé Allah. Na katuri peungkhianat Islam Muhammad? Hana, ya Allah. Nyang hana sayang keu aneuk yatim, nyang han tem bela fakir miskin, Meunyoe awak nyoe beutôi-beutôi lagée nyoe buet, Islam nyoe reuloh, reuloh lagée tapeugah bunoe. Akhirnya, amar ma'ruf nahi mungkar tak terjalankan. Pakon hana jalan? Karena ada orang yang merasa tertekan dalam kehidupannya. Maka mari bangkit, syedara meutuwah. Lôn ajak ureuëng droeneuh, BMU memang baru sedikit berbuat. Tidak baik, tidak banyak. BMU kan lembaga yang lebih baik, tapi kita mencoba untuk memperbaiki. Lôn jameun bingkeng ateueh podium, hana kutu'oh lôn. Rhot ie mata ateueh podium nyan hana muphom, karena lôn terlalu berat tekanan jiwa lôn. Hawa lôn that-that. Inong droe Aceh nyoe bék na lé aneuk yatim deuk-deuk droe. Hawa lôn that-that. Ureuëng gasien bék lé geuéh lam ujeuen. Óh watée musém geupeutreun ujeuen lé Allah. Bék na lé leumoh tiréh di Aceh nyoe. Hawa lôn that-that. Tinggai lôn mupép-pép ateueh podium. Lôn dong ateueh podium. Tembren droe keudroe lôn. Karena lôn ingat Aceh nyoe kaya. Watée ka rayeuk teuka tadeungoe di Aceh na méuh, di Aceh na minyeuk. Nek tanyoe geubloe peusawat, nek tanyoe geubloe tanoh di Meukah, geuwakaf untuk Baitul Asyik. Nek tanyoe geucok méuh 26 kilo, ipat i Jakarta geukeubah. Walaupun le aneuk Aceh uroe nyoe han sép jeulamé nyang pai gampông. Pat geukeubah méuh. Geuboh-boh keudroe geuh. Pakon geuboh? Nyan donya. Geujok keu nanggroe. Ngat na lambang nanggroe Indonesia. Monas, lambang kebesaran negara Indonesia. Méuh geupeuduek. Pat i pucak geupeuduek méuh. Ateueh boton. Meulimpah manyang ateueh tajak u Jakarta, deuh méuh nyan. Kuneng beucahaya u miyueb. Pane méuh? 26 kilo ata ureuëng Aceh. Ngat mulia nanggroe geuh. Hubbud dunya. Peue kheun hubbul watan minal iman. Mencintai tanah kelahiran adalah bahagian daripada iman. Nek tanyoe ureuëng alim-alim. Nek tanyoe nyan muphom agama walaupun hana geuteumeubeuet ladôm. Geucok méuh nyan geujok. 26 kilo méuh nyang neupeuduek di ateueh nyan geutamah lé nanggroe-nanggroe laén bacut sapo. 10 kilo sapo treuk, akhirnya jeuet keu méuh 36 kilo. Óh watée lôn pike-pike hana seuleusai masalah, hana teujawab. Dudoe dalam 2 thon nyang ka u likot, ayah di Jeunieb, ayah sôk Jeunieb. Ayah juga ka jameun ka geuteumike gata nyan, awai ayah teumike. Geusimak watée lôn peugah-peugah haba. Watée lôn dong-dong ateueh mimbar, geusimak. Neusimak deungon seksama. Watée nyan dudoe geuhôi lôn 2 thon nyang ka u likot. Nyoe pat BMU cok peutimang siat. Pakat ureuëng Aceh beurgabong siat. Han lheueh rumoh aneuk yatim ngon sabab kamoe pép-pép kah ateueh podium. Soe kah? Sehingga su kah nyoe sampai lheueh rumoh. Hana peundidikan keu aneuk yatim. Aneuk yatim nyoe han jeuet ijak u dayah, kareuna hana péng mak ilée, ayah ka meuninggai. Han trok aneuk nyan u dayah. Hana aneuk yatim nyoe dalam peundidikan, ngon gara-gara kajak dong kah ateueh podium, kajak tunyok-tunyok lam mata ureuëng. Dub na treb ka dakwah, peue teuma na teujadi peurubahan ngon dakwah kah? Paléng-paléng sidroe dua droe ureuëng nyang mau beukeureuja, teutapi meunyoe pribadi geujak han lheueh. Nyan naseuhat lôn lé ayah. Man kiban cara ayah, bék lôn jak pidato lé, watée nyan lôn tanyong. Hana kutham dan ata nyan kuyue. Meunyoe hana kajak, desya kah. Keupeue Allah Taala geujak bri iéleumé keu kah meunyoe teukeudi han katem jak? Berarti kah pengkhianat. Lôn duek lôn dikui, dudoe lôn tanyong, kiban man solusi ya? Nyoe pat BMU cok. Nyoe rumoh. Pura-pura BMU nyoe rumoh. Pakat ureuëng bergabung dalam teumpat nyoe. Tanyoe payah tapeusaboh droe teuh. Nyang na péng, lakée péng. Nyang na teunaga, lakée teunaga. Nyang jeuet meutukang, pakat tukang, pakat utôh. Ureuëng nyang hana péng, hana teunaga, han jeuet geumutôh. Gobnyan na bak-u geuh, lakée bak-u sibak. Nyan bak-u nyan ata keuneuk bah ureuëng syik geupeureuji. Lakée sibak, wakaf keu mak, wakaf keu yah. Lakée péng bak ureuëng bacut-bacut sapo. Kelola beugét. Beutransparan, beutrang-trang. Karena nyan harta publik. Harta rakyat. Bék sampai singoh tanyoe rôh dalam pengkhianat. Ci jok, ci peutimang beugét. Keupeue manggak jok bak lôn, peue carông that lôn? Kon mak, kon adoe, kon bak, kon carông lôn. Lôn ureuëng jak-jak mak. Lôn na ngon lôn sidroe-droe sapat meunan bak neupike lé ayah. Karena lôn jak pidato dari thon 98. Thon 98 lôn ka lôn dong ateueh podium. Uroe nyoe ka 2020. 2020 dari thon 98 lôn jak. Gohlom itamong 2000. Dari thon 2000 nyoe uroe nyoe 2020. 98 phon. 98 nyan ka lôn dong bacut-bacut. Lôn jak, lôn jak, lôn jak, berarti na ngon bak lôn. Hai paleng kureueng panitia nyoe panitia dakwah. Meusidroe na tinggai nomor HP lôn. Geujok bak lôn, ci pakat uroe nyoe. Alhamdulillah, di ateueh saran dudoe lôn lakée idin bak gurée-gurée. Lôn lakée idin bak abu-abu. Taneuk peutimang ata nyoe sang nyoe ka deuh jalan keuluwa. Lôn yue meudoa. Neupeugah, aneuk meutuwah, jak. Kamoe ka tuha, doa na bak kamoe. Silahkan. Lôn beudôh lôn jak treuk. Dalam keuadaan lagée meunoe, reuncana thon nyoe hana lôn jak. Nyang peurtama, na dayah kanan, aneuk yatim, na padum droe dayah, aneuk ureuëng laén pih na. Santri rantô ka trok u dayah leubeh kureueng nam 200. Reuncana pih hana lôn jak lé. Pakon lôn keuneuk seumeubeuet. Janji lôn baroe jih, meunyoe kana aneuk rantô dayah, lôn hana lôn jak lé. Biarkanlah lôn ci cuba didik awaknyoe. Biarkanlah. Semoga Allah akan memberikan keu lôn generasi pada masa yang akan datang yang akan geugantoe lôn singoh untuk dong di ateueh mimbar. Lôn teungoh lôn keuneuk mita ngon, lheueh hana lé lôn singoh ata nyoe beulanjut. Karena dakwah pondasi Islam, dakwah pondasi agama. Islam ini ada karena dakwah, karena tersampaikannya amar ma'ruf nahi mungkar. Na amar ma'ruf nahi mungkar bak ureuëng nyang beriman, benar-benar beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, beriman dengan aturan Allah. Bak ureuëng nyoe keuh nyang lahé amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe lam gampông uroe nyoe, han ék tapeulahé amar ma'ruf nahi mungkar. Watée takalon salah, han tajeuet lawan. Watée takalon beutôi, han ék tapeutheun, nyan berarti tanyoe na masalah. Peue masalah? Bak dasar jeuet masalah. Pondasi awal kadang-kadang salah. Teuh pondasi awal, awwaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Tak kenal Allah, tak punya agama. Tak punya agama, maka kamu tak Islam. Tak Islam, wajar hana terjadi sembahyang. Hana puasa, hana sembahyang, hana zakeuet, kriet uroe malam, hana sayang keu agama Allah, hana sayang keu amanah Rasulullah. Pakon? Karena hana turi Allah. Meunyoe Allah taturi, peue pasai tanyoe brok pakai. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, pakon seumayang lima watée hana tapeubuet. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, pakon keu aneuk yatim hana sayang. Rasulullah adalah ayah para yatim. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe tapeucaya na kiamat, pakon hana sayang keu ureuëng gasien. Padahai Nabi Muhammad adalah pahlawannya orang miskin. Nabi Muhammad adalah pelindung fakir miskin. Sampai-sampai Nabi nyoe meudoa, "Allahumma ahya bil masakin. Allahumma ahyini bil masakin, wa amitni bil masakin, wahsyurna ma'al masakin, wa adkhilnal jannata ma'al masakin." Ya Allah, neupeujeuet lôn keu ureuëng gasien. Doa Nabi Muhammad. Neupeumaté lôn dalam keuadaan gasien. Bék kaya lôn, ya Allah. Takot-takot meunyoe kaya ngon donya nyoe masalah. Man ék masalah Nabi Muhammad. Ha, nyan syariat. Nyang keujeuet han geubi bulu keu harta donya, keu donya. Mita harta lam donya silahkan. Watée ka tarumpok, cok péng nyan, jok keupada agama Allah. Meunan teungku nyang geuyue. Nyang geuyue mita péng jok keu agama, kon peutimang pribadi. Meunyoe tacok pribadi, roh geutanyoe dalam larangan Nabi Muhammad. Pakon geutanyoe udeb hana meusawa, terjebak dalam cinta terlarang. Hubbud dunya ra'sul khabisah. Mencintai dunia modal terjadi kejahatan. Brok akai geutanyoe gara-gara kriet. Pakon kriet? Karena bulu keu donya. Karena galak keu donya. Han roh tabi keu gob, karena sayang keu harta. Sayang keu harta, deuk aneuk yatim. Sayang keu harta, Hana soe peudap rumoh ureuëng gasien. Nabi beungéh geuh. Kiban cara kah kapeugah droe keu umat lôn? Kiban cara droe kapeugah Islam, neupeugah lé Rasulullah. Seudangkan buet droe keuh nyan teusakiti gob dum. Nyoe mak meutuwah bak tadeungoe mak kadang mangat, bak tapeubuet kadang payah. Akhirnya, lôn cok keusimpulan dalam keuadaan lagée meunoe, lôn beudôh lôn jak, lôn jak hue céléng ho nyang lôn jak. Lôn jak u Jakarta baroesa, lôn hue céléng di Jakarta. Sampai idéh Jawa lôn hue céléng, aneuk lôn kumalée droe. Alhamdulillah, ramé syedara-syedara nyang di Jakarta geutiek péng, kon dit-dit, 1 juta 500, ubit that 50 ribée. Nyan 'oh watée lôn jak-jak malam, geupapat nyang na ureuëng pakat peugét acara, pakat peugét buet siat, lôn jak, lôn peuduek céléng, lôn sampaikan beurita di Aceh. Mandum tanyoe na tangieng rumoh ureuëng gasien, tapi han tatu'oh peugét. Droe ada sabab gasien. Ngat kaya mak, tameutempé-tempé gasien nyoe. Watée tanyoe ureuëng gasien tameusapat, kaya, paling tidak kita berani. Watée ka beuhe teuh, karena ka ramé, dumpeue lheueh. Ureuëng jameun geumuprang kon ngon budé, hana budé geunék tanyoe. Ngon peue geumuprang? Ngon pusu. Teusuet aneuk mata Beulanda watée geupusu ramé-ramé geuh. Talo Beulanda. Ngon aneuk gandong geumuprang. Kan lucu, i gob na budé. Tapi geumohon bak Allah. Karena agama reuncana geupeutheun, peutheun agama ngat seulamat nanggroe. Meunyoe teukeudi peutheun nanggroe tok, hana reuncana peuseulamat agama, Allah Taala geugulong nanggroe nyan, hana geukeubah. Nanggroe deungon agama. Na agama, agama nyoe iduek inoe donya. Geutitip agama bak geutanyoe lé Allah. Tanyoe na lam donya, tanyoe na lam nanggroe. Meunyoe peureulée peuseulamat nanggroe, peuseulamat agama. Tapeuseulamat agama tok, hana nanggroe, nyan pih hana teujadi, hana teujadi jawaban. Kiban keuneuk seumayang di meugampông teutai. Antara agama deungon nanggroe hana pat pisah. Tapi Nabi neupeugah, aneuk muda deungon aneuk dara nyoe keukuatan nyang sama. Agama bak jaroe aneuk muda, harta, bukon negara bak jaroe ureuëng inong. Arti jih peue? Aneuk muda peutimang agama, pakon geujok keu ureuëng agam? Karena agama rayeuk, agama geuhot, bah geumé lé ureuëng agam. Nanggroe phui geujok bak ureuëng inong, kon geuyue duek keu keuchik cupo. Bèk treuk droeneuh, abéh keuchik thôn nyoe ka calon droe. Kon meunan muphom, lam darah droeneuh, lam tuboh droeneuh na rahim. Geuyue peuseulamat aneuk ureuëng inong nyoe, ureuëng inong beuna agama, nyang tukang lindungi ureuëng inong adalah ureuëng agam. Ureuëng inong beuna akhlak, karena lam rahim geutanyoe akan lahé ureuëng peutimang Islam. Nyang keujeuet gata nyang dara-dara, jaga droe. Göt gata, göt akhlak gata, gata na tajaga aurat. Akan lahé ureuëng alim-alim lam rahim kah singoh. Lam rahim-rahim ureuëng inong nyoe akan lahé peujuang-peujuang Islam. Dan ureuëng nyang agam-agam jaga darah, bék sampai darah gata kuto deungon ata hareuem. Watée geukandong singoh lé ureuëng inong seucara sah dalam agama, akhirnya akan terjadi kesalahan yang dapat menghancurkan agama Allah. Bék meucewek-cewek, bék até hana teungeut malam udeb Facebook. Kiban cara di aneuk agam lawét nyoe imita peurumoh ngon download. I-download peurumoh nyang penting paket beutôi. Lé inong-inong lakoe-lakoe download, maté aneuk ka aneuk, ka aneuk sipaket ka. Nyang sipaket na aneuk. Gara-gara hana teungeut malam buka-buka Facebook, na agam nyang han teungeut, meureumpok ngon ureueng inong tan teungeut. Ngon halo-halo video call, dudoe jeuet keu lakoe, neuci bayang meureumpok lakoe lam Facebook, meureumpok peurumoh lam Facebook. Syarat meureumpok ngon na paket, até na aneuk kon download singoh. Bak YouTube meureumpok aneuk miet. Ngon i-download. Jadi ramé ureueng nyoe meudoa bak, meudoa keumai ureueng nyoe, bak Facebook meudoa. Ya Allah, neupeuseulamat umat, neupeuseulamat mak lôn, mak lôn sakét. Ya Allah, ya Rabbi, neupeuseulamat mak lôn. Mah hanjeuet tameudoa Facebook. Na goe ureueng kheun-kheun nami, hai tuléh-tuléh keudroe, bit ngon nyoe pikeut. Meunyoe ma ureueng carông geupeugah, "Nyak, lôn Nyoe ma keuh kamoe doa bèk bak Facebook, kah kon aneuk kudownload. Kulakèe ya kah bak Allah, maka hai aneuk meutuwah, tajaga ata nyoe, bèk salah teuh. Ah watèe ka lheueh geujok woe bak thon, ka lheueh geujok lé, dudoe lôn phôn nyang ka u likot. Lôn paksakan diri, lôn beuranikan diri, sigoe ngon ayah jak u Malaya. Jak dakwah pergerakan sosial nyang taneuk peulaku nyoe di Malaya. Alhamdulillah, sabe inong-inong geumat ureueng inong-inong di Malaya, cukup le ka geupeugah rumoh. Sabe-sabe inong, nyan ureueng nyan rumoh droe gohlom na. Geujak meuranto Malaya kareuna hana rumoh droe geuh. Rumoh droe geuh gohlom lheueh, teutapi WPU Malaya na geupeugah rumoh ka meusiplôh boh. Ureueng nyan rata-rata geulakèe rumoh aneuk yatim. Geukheun bak lôn, "Abiya, nyoe kamoe kana péng 30 juta nyoe pat. Kamoe meuripèe-ripèe kana 30 juta lom. Kamoe Abiya neupeugah rumoh aneuk yatim." Lôn tanyong bak ayah, kiban ayah awak nyoe ilakèe beurumoh aneuk yatim lom. Jok. Kareuna peurasaan ureueng inong leubeh halôh. Ureueng nyan teuingat geumeunyoe maté lakoe geuh, aneuk geuh yatim. Maka taikuti rata-rata rumoh ureueng nyoe, nyang ureueng nyoe jok adalah rumoh yatim. Meunyoe bak BMU nyoe umum, rumoh aneuk yatim na, rumoh fakir miskin na. Dan kali nyoe di Aceh Pidie nyang ka tatangani lhèe boh. Di Ilot Mila saboh teungoh peugöt, di Gampông Panté Garut, Isigli saboh teungoh peugöt cit. Óh lheueh nyan, nyang teungoh taneuk peusapat péng. Nyoe péng nyang tawoe-woe céléng malam nyoe, teumasok ata malam nyoe. Na rumoh hamba Allah, umat Nabi Muhammad, aneuk miet ék-ék noe ngon tanoh. Dua boh, nyoe ék ngon tanoh. Mak nyang hana meuho, ayah nyang hana meupat. Meupisah mak ngon yah, artinya terjadi perceraian mak ngon yah. Lé yah ka geumeukawen laén, lé ma geumeukawen laén. Tinggai aneuk meutuwah nyan, adék abang, tanpa ada kasih sayang. Mungkin ini adalah cobaan bagi aneuk nyan. Trok beurita bak lôn. Geukirém beuntuk rumoh. Na ureueng jak foto rumoh. Dudoe geukirém bak HP lôn, lôn kalon. Kon rumoh mak, geureupoh manok, lagèe gurèe peugah bunoe. Lagak geureupoh manok. Trieng meusok-sok. Neucibayang, meunyoe meunan keujadian bak aneuk droeneuh singoh po sok-sok. Meunyoe nyoe hana udép soe keuneuk bantu? Nang keujeuet meunyoe kon BMU reuloh, meunyoe sosial nyoe reuloh, maka siteungoh, seuparoh Islam hilang. Nyan göt ék saba. Ureueng gasien-gasien nyang na i Aceh ék geusaba, hana geupeubloe agama. Göt nyan ék geupeutheun kareuna na agama geuh. Tapi aneuk hana teuntèe. Nyoe geutanyoe nyoe geupeutanggong jaweueb lé Allah. Maka oleh kareuna nyan, nyoe barô na péng 1.275.000 rupiah. Na le ka jiboh? Di tamah. Berarti nyoe barô na 1.275.000. Jeuem poh 12 lewat 5. Ka lheueh meunurot seudeukah. Meunyo na ureueng tamah, kusambong lom. Nyan na beujaroe tameudoa, kupi teutoe teutet that seudeukah kodi. Nyoe tiep malam lagèe nyoe kulakèe bak ureueng. Mana biya nyoe meupaksa that keu mita seudeukah. Iji geumeuseudeukah kan beu-ikhlas. Nyoe tapreh ikhlas droe pajan lheueh rumoh. Hana ikhlas dan ni. Asai rumoh aneuk yatim lheueh, asai rumoh ureueng gasien lheueh. Teungoh teuh lheueh rumoh ureueng nyan, geubri pahala geutanyoe lé Allah ikhlas keudroe. Malam nyoe meureumpok pahala kon bak ikhlas, bak lawan kriet. Huköm poh kriet wajéb. Di saat talawan kriet tapeusak hom, hana ikhlas. Kriet gadôh. Inan saboh pahala. Aneuk yatim lheueh rumoh, na neukalon bunoe aneuk miet cék-cék nyoe ikheun. Nyan aneuk miet agam-agam ya ikeue ya ubit-ubit teutajok seudeukah nyan heh ikheun. Meuri keudeh bahagia, meureumpok pahala geutanyoe bak khém-khém awaknyan. Jadi, na payah kuyue jak panitia sigoe treuk jak gua jalan. Ha, ci jak lom. Jak lom. Ha, keuneuk ngieng padum treuk meutamah. Peue ijak lom panitia, ada kala meunoe. Neutamah keudroe neutreuk. Hana seuôt ko. Meunyo biet hana seuôt, biet kutreun. Bèk neupike geureutak, oh. Teungeut ka padum malam tan. Uroe meuwét-wét bak jalan. Trok keunoe teulat kareuna hék that bak tawoe. Trok han trok. Kiban meunyoe na pakat tamah, Nyoe imé céléng lom, enten teuma. Meurumpok sijuta treuk ka sép. Ataupun meunoe. Bak itamah lé aneuk muda kadang. Padub na tinggai péng mulod nyoe? Ho ka panitia? Na tamah sijuta treuk. Hana sasoe, kami hana kutreun. Tamah. Tanggong jaweueb. Meunyo hana, malam singoh kusurak. Malam singoh kupeugah mak. Kupeugah haba Pulo Tu cukup jai ureuëng di Simpang Lhèe. Na ka teumpat Simpang Lhèe kukheun bak ureuëng malam singoh. Nyan gampông nyan hana kuteumé gampông nyang paleng kriet nyang ka kurumpok nyang ka gampông nyan. Bèk ka meukawen keunan gampông nyan, irumpok deuk keuh. Nyan ka abéh, nyan teuka kupeugah meunan ka abéh. Nyan sama kutuléh bak ulèe sarambi. Abéh ureuëng iteumpat. Maci, cit tameubantu-bantu. Ha, bacut-bacut sapo. Teuma meunyo teukeudi hana geutamah, hana lé-lé pih tamah. Sijuta 275 ribèe, 800 treuk meudai lôn beuna. Itanggong lé aneuk muda 400 keuchik ho. Bak keuchik. Na geudalam. Ha, keuchik bak droen 400. Tuha peue droe na gampông? Peuet droe. Nyang beutôi. Ho tuha peue ka? Peue 50 ribèe teupom droe nyoe. Ha, tuha peue gob, tuha peue droe nyoe. Nyang hana cit na phok céléng-céléng lé. Kon keu lôn mah, beuhe kulakèe sabab kon keu lôn. Lôn jak nyoe walaupun meunoe-meunoe keuadaan lôn, tok ngon manyak meutuwah nyoe. Droe hana neungieng trok ureuëng dayah lôn. Macam modern trok ureuëng na nyang mé tuco. Na nyang geumé aneuk, geujak lakèe rumoh. Boh peue keuneuk bi cupo. Ilôn droe ku mantong kuéh lam bilék. Droe lôn pih lôn tan teumpat tinggai. Meunyo ipeugah lé awak nyoe, nyoe kali nyoe biya bèk lé tamita keu bembu keu ureuëng laén, tapeugah rumoh droe nyoe lé. Han kujeuet teurimong. Dan han tajeuet peugah pih. Karena tidak dengar sejarah, hana sahabat nyang peugah rumoh pribadi. Saidina Umar jameun, Beutôi-beutôi geupeugah umat, meunyo na ureuëng deuk seulama lôn peumimpin, lôn kutreun bak khalifah. Kon ata kulakèe nyoe. Awai baroe jih mak lagèe-lagèe nyoe peumimpin. Lé masyarakat Islam pih geubagi-bagi ju. Meunyo teukeudi tanyoe ingat sejarah Nabi Muhammad, perjuangan para sahabat, tanyoe hana peugah perjuangan sapeue. Tanyoe keu maséng-maséng nyoe tajak keudroe teuh. Lheueh rumoh, na le kah? Hana, barô 40 boh. Nyang ka lheueh 40, nyang teungoh tapeugöt nyoe nam boh, i Aceh Timu saboh. Man pakon le that lam buleuen nyoe? Kareuna ka ramé ureuëng gampông bacut. Hana ramé that pih. Meunyo mandum tem, 10.000 sapo, lôn tiep malam kupeugah. Man ék le habéh amé tatiek céléng 10.000 sapo. Le. Ureuëng Aceh 5 juta droe. Tajok 10.000 sapo. Man ka na cupo péng 10.000 kah? Na saboh goe na. Na péng 10.000 sajan nyoe. Na, meunyo hana, bèk lé tinggai inoe, lôn kupeugah lôn tiep malam nyoe malam kupeugah sigoe nyoe. Meunyo dubnoe ka tuha 10.000 hana péng, bèk lé neuduek inoe gampông. Mita ija krông ka jak éh u Lampôh Seurat. Bèk hék gob angkot-angkot manyèt droe singoh mupéng 10.000 ata. Beuna keukayaan tanyoe bacut, bèk hina teuh. 10.000 sapo tajok. Man 5 juta droe ureuëng geujok 10.000 sapo. Kon 100, 10.000. Lôn 10.000, droe 10.000, ureuëng laén 10.000. Man 5 juta droe seureuntak, jok bak keuchik droe maséng-maséng. Óh lheueh nyan tapeusapat péng nyan, mandum nan teuduek jeuet péng. 10.000 kali 5 juta, jeuet péng cupo 5 triliun. 5 triliun, dubna le péng 5 triliun. Wallahu alam, hai bileueng. Payah bileueng ngon ie mon han thé babah. Meunyo tajok bak utôh, maté utôh gohlom habéh péng. Nyan dub péng 5 triliun. Saboh rumoh, 30.000, 30 juta. Man 30 juta, nyang barô lheueh tapeugöt, nyang barô lheueh tapeugöt 40 boh rumoh. Hana tathèe rupanya miliaran ka itamong péng. Lhèe boh mantong ka 90 juta. Ladôm-ladôm na 33 juta. Pakon hana sadub? Jiôh bak tabeulanja. Meunurot daerah, dub nan barang. 33 juta, 32, 31, na 29 juta. Lagèe baroesa peugöt rumoh di ateueh anggô, 29 juta habéh péng. Pakon? Ureueng toko nyang teumpat geucok barang lé ureueng nyoe, göt that kai, hana geucok laba. Lagèe gobnyan bloe Medan meunan geupeubloe barang, habéh péng 29 juta, ka lheueh rumoh saboh. Baroesa di ateueh anggô. Ék na kamoe peugöt, nyang kamoe peugöt ka trok u Meulaboh. Nyoe kali nyoe na saboh-saboh teumpat, tapi nyang le inan i Pidie. Nyang ka jeuet brat kumita i Pidie bacut. I Pidie kali nyoe lhèe boh. Lhokseumawe saboh, Aceh Timu saboh. I Pidie, teumasok di Sigli tapeugah bunoe, di Ilot, dan nyoe na nyang laén lom. Meunyo teutangieng gamba, yo teukeudeh, tangieng gamba rumoh. Nyan nyang droeneuh kalon bunoe-bunoe, nyang neungieng bacut-bacut sapat, itu adalah gambaran kecil yang ada pada ureueng Aceh barô biôk tateumé. Nyang ka lheueh barô 40 lôn ulang lom. Miliaran kamoe teumé péng. Ngon 10-10 ribèe sapo. Meunyo mandum bri teungku seuleusai, nèk tanyoe kapai ék geubloe, ngon ie babah geubloe kapai. Hai ngon breueh saboh reugam. Geupeubloe breueh, geupeubloe boh u, peubloe boh manok. Gura, geumeucéleng-céleng péng, jak bloe peusawat, tapi ata nyan ka lheueh, karena sepakat. Maka oleh karena nyan, tanyoe ureueng Islam, meunyo sayang keu Islam, maka jalankan agama Allah. Jalankan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah. Tanyoe na ureueng syik teuh, tanyoe na mak teuh, tanyoe na ayah teuh, tanyoe na keuluwarga. Ureueng nyan mak geupreh doa geutanyoe. Udeb lam donya nyoe cuman sementara. Sebentar lagi kita pulang. Apa yang akan kita bawa? Peue nyang taneuk mé, sedangkan Allah geupeurintah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bèk maté keucuali lam Islam. Bèk tamaté keucuali dalam agama Islam. Nyoe peusan dari Allah. Kiban cara ngat maté dalam Islam, "Udkhuluha fi silmi kaffah." Peutimang Islam beubeutôi. Tamong dalam Islam bèk siteungoh-siteungoh. Arti jih, bèk seubahagian tok taamalkan nyang na dalam Islam. Meunyoe hana tatu'oh, nyang meurunoe lom. Nyang ka tatu'oh, Nabi beupeusan, "Wa'manu summa staqim." Yang telah kamu ketahui, yakinkan itu kebenaran. Yang kamu telah yakin ini kebenaran dalam Islam, wastaqim, kerjakan Islam ini sebagaimana yang telah kamu pahami. Nyoe peusan Rasulullah. Allah na peugah, tamong dalam Islam beubeutôi. Peutamong aneuk dalam Islam beubeutôi. Kiban cara ngat beutôi Islam aneuk, beutôi Islam droe teuh. Keupeue teuh beutôi Islam droe dan beubeutôi Islam aneuk teuh? Beumandum beutôi. Pakon? Allah geupeugah lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bèk na keuluwarga tanyoe nyang tamong dalam neuraka. Kiban cara? Bèk peubuet desya. Man cara ngat bèk rhot lam desya kiban? Mandum tanyoe beu-o tapeubuet desya. Tapi sabe-sabe rhot lam desya. Kiban cara ngat bèk rhot dalam desya? Allah na peugah, "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Bèk ka ikot Iblih. Deungoe beugöt, man ka mangat pada deungoe. Maté beulang Islam, artinya meuseulamat iman. Kiban cara ngat maté dalam Islam, bèk na nyang ka tateupeue lé geutanyoe tatinggalkan. Sempurnakan Islam geutanyoe. Kiban tasempurna Islam, buet geutanyoe beusempurna lagèe aturan Islam. Pakaian beulagèe geuyue dalam Islam, jaga aneuk beulagèe dalam Islam. Kiban jaga aneuk nyang na dalam Islam, cukup trép nyang tapeugah jai that. Tapi nyoe tapeugah inti-inti mantong. Allah neupeugah, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Keupada mak dan ayah nyang ka na aneuk, bak droeneuh geupeugah lé Allah, "Ittaqu law taraku dzurriyyatan dhaifa." Beuyo teuh, meunyoe tanyoe maté, tawoe bak Allah, yah aneuk teuh meuninggai, tanyoe ma, tanyoe ayah meuninggai tawoe bak Allah, aneuk tinggai inoe lam donya, seudangkan posisi aneuk geutanyoe dhaifa. Peue makna dhaifa? Hana ileumèe agama. Nyoe bahaya. Geupeugah lé Allah, beuyo kheueh keu aneuk kheueh meunyoe maté kah aneuk kah hana malém. Beuyo kheueh meunyoe aneuk kah hana ituri lôn. Sabab até aneuk tanyoe hana ituri Allah, ipeubuet desya, hana iseumayang. Nyang meuilanya tho, tanyoe lam kubu. Nyang meuilanya tho, yah lam kubu. Nyang ceulaka tho, tanyoe di lam kubu. Ijih gohlom maté, gohlom keunong bala langsong, gohlom keunong adeueb langsong. Itanyoe nyang hana seumayang, bala paleng-paleng geubri lé Allah, papa, ma teuh, patah pha geupoh lé malaikat. Nyan gara-gara pakon? Keunong poh ma, tanyoe hana taseumayang. Man peue urusan lôn hana kuseumayang ngon ma lôn, nyan nyang bèk tatanyong. Berarti tanyoe hana muphom. Lam tuboh tanyoe na darah ma teuh. Lam tuboh lôn mak lôn na darah ma ku. Lam tuboh lôn na darah yah lôn. Karena meusapat darah ma ngon darah yah. Keuheundak Allah jeuet manusia. Lahé lah geutanyoe. Kiban cara ma tanyoe han keunong geuh, seudangkan geutanyoe darah geuhnyan. Nyang tanyoe peubuet adalah bahagian daripada tuboh ureuëng nyan. Tanyoe hana tapuasa, tanyoe tabuka aurat, mak nyang keunong azeub. Maka peugah bak aneuk, "Neuk, lam tuboh kah na darah lôn. Bèk meuilanya lôn neuk ka ibadat, bèk ka peubuet maksiet." Ha. Kiban cara ngat bèk rhot lam maksiet. "Wala tattabi'u khutuwati syaitan." Bèk taikot langkah Iblih. Meunyoe malam nyoe tanyoe takoh hubungan ngon syaitan, malam nyoe Islam geutanyoe sempurna. Karena hakikat daripada syaitan, langkah syaitan, dakwah Iblis, "Inna syaitana ya'idukumul fakhra wal fahsya." Iblis cara ireuleuh geutanyoe nan tau. Phon ilèe hai bi meuseudeukah, maka ka meurumpok ada tapeugah bunoe lom. Ureuëng kriet pengkhianat dalam Islam. Soe pakat geutanyoe beukriet? Allah Taala han geubi kriet. Iblih nyang that, bèk kamoe seudeukah, papa keuh. Peue kajak deungoe haba teungku nyan? Ikah ka mita calo-calo keuh kajak meuseudeukah le-le. Kapike mangat bak mita péng. Nyan uroe malam ka mita 1 juta meurumpok péng. Ka beudôh kajak meuseudeukah man 1 juta. Pungo kah. Jaroe ineuk tiek. Até teuh hai theun. Nyan Iblih tukang tham. Beuneupatéh, Iblih tukang tham. Pajan gét geutanyoe Islam geutanyoe? Malam nyoe takoh hubungan ngon Iblih. Malam nyoe geutanyoe gét Islam teuh. Dan insya Allah sempurna. Meunyoe ka tapatéh Iblih, man takheun, kiban cara man Nabi Yakub koh hubungan ngon Iblih. Ngat bèk lé kuikot jih kiban. Na cara ma. Peue atra cara? Nabi nyang peugah. Sabab meunyoe taseutôt tateumé. Neukheun lé Nabi, "Al-jahlu ra'sul kabisa." Neukheun lé Nabi, "Hubbud dunya ra'sul kabisa." Dua macam nyoe keuh modal Iblih keu ipakat geutanyoe. Nyang peurtama, hai bi jak beuet, hai bi cok aneuk jak mé u dayah. Pakon? Meunyoe ka malém, takot gét akai. Nyoe nyang yo Iblih. Watèe tanyoe ka tatu'oh, takot itanyoe tameuseudeukah. Meuseudeukah nyoe keuleumahan bagi syaitan. Nyan ka jeuet itam tanyoe hai bi jak beuet. Saboh. Oh, na ureueng. Gét nyan ka geujak beuet. Nyan ipeugah laén lom. Ipeugalak keu donya. Dipeubulô keu donya. Tateupeue, tateupeue. Ngon tameuseudeukah keu agama, ngon tatem wakaf, lheueh meuseujid, tawakaf harta, lheueh meulasah, tahibah harta keu aneuk yatim, seunang awaknyan. Na pahala keu geutanyoe. Iblih jipeugah, "Bèk kajok. Tamita kon untuk bagi-bagi." Bak syara droe teuh hai bi, peue tajak bi keu gob. Nyan ipeugah lé Iblih. Geukheun istilah dalam Islam, hubbud dunya, cinta keu dunia. Artinya geutanyoe terlalu sayang dengan asoe dunia, terlalu sayang kepada harta nyang na inoe dalam dunia. Nyan jawabannya, meunyoe tanyoe ka cinta keu donya, cara Iblih direuleuh Islam geutanyoe, ipeugalak tanyoe keu donya. Meunyoe ka galak keu donya, nyan sama dengan reuleuh agama. Pakon reuleuh? Memang reuleuh. Peue alasan? Neu-eu cuntoh. Tanyoe bak peureulèe péng 15 ribèe treuk, teulat seumayang. Asa karab abéh. Lagot gohlom sép lé ureueng meukat. Teulat taseumayang. Seumbahyang tiang agama. Teulat taseumayang goyang agama. Pakon teulat taseumayang? Karena peureulèe péng 15 ribèe treuk. Kon. Nyo, bah? Tajak u blang, tapeuteungoh padé. Bak peureulèe nibai 15 boh treuk. Keu lheueh buet seumayang asa sigoe ngon meugrib. Nyan ka reuleuh agama teuh. Bak peureulèe keu donya, agama tareuleuh. Soe pakat peusép péng? Iblih. Padahai nyang bi péng kon ibai, Allah. Judul agama nyoe hana reuloh, mak. Hai aneuk muda, agama meunyo ka tamuphom mangat. Mubacut mantong tapeugah tanyoe muphom. Oh, lagée nyan lagoe agama. Watée tanyoe ka taleumpok ata nyan, beunarlah nyang neupeugah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bék kameulalé ngon donya. Donya nyan pura-pura geupeugah lé Allah. Akhirat nyang biet-biet. Lagak that rumoh donya kon tanyoe duek ma. Na ureuëng geupeugah rumoh ubé raya, geuéh gohlom teuntée rumoh. Rumoh tujoh boh kama, teungeut rumoh sakét. Nyan ureuëng taeu. Geuranjang yum 35 juta. Bahagia geuh? Ateueh ranjang rumoh sakét, 13 droe ka maté ureuëng. Ateueh ka tho nyan, tanyoe calon keu-14. Tapi han tapatéh cit, nyoe keu nyoe buet Iblih. Ipeutheuk ceue meunoe, ipeutheuk ceue meudeh. Watée tanyoe ka galak keu donya, ujong jih han glah bak neuraka. Eh, hoi woe. "Wa innama tuwaffauna ujurakum yaumal qiyamah." Tanyoe lam miet sapo? Lam miet Allah, ibadat. Meunyo lam miet donya, hareukat laju. Watée maté teuduek putra ibi keu geutanyoe lé donya, simete tanoh taéh lam poh jeurat. Meunyo tahibah teunaga tanyoe keu Allah, tajok hareuta tanyoe keu Allah, Allah geujaweueb, "Wa ma indallah yanfa, wa ma indallah baq, wa ma indakum yanfad." Meunyo takeubah bak Allah, hana abéh, takeubah bak droe teuh, abéh. Ya Allah, cukup kaya ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Neupeubahagia donya dan akhirat, panitia neupeutamong lam syeuruga mandum, ya Allah. Ha, nyoe ka na péng sijuta siteungoh treuk. Rupa jih le tamah ngon ata phon. Nyoe nyang le bu tamah ngon bu phon. Ka na péng nyoe 2.775.000 rupiah. Gron gampông nyoe. Gron. Ho ka awak kah luwa nanggroe, meunyo hana meupat peurumoh keunoe woe. Puwoe péng beuleu, jeuet tamudeb nyoe gampông nyoe han deuek teuh. Beutôi-beutôi hebat. Kon hana ma, bah kriet nyan lé. Ha, nyan bang ka gadoh kriet dum péng nyan kuho jalan siban sigoe treuk nyoe 3 juta dum péng nyan. Encien-encien nyan suwet. Man bék lé ku karueng lakoe nyan treuk. Ha, bék treuk ka na peugah gadoh encien. Hayeue geutanyoe, amat taté. Allah Taala geupeugah, meunyo hana seulamat Islam, ka pike glah ka bak nuraka lôn tanyoe. Han glah teuma. Nyang keujeuet Allah Taala geupeugah, "Bék maté meunyo keucuali dalam Islam." Kiban makna jih? Bék maté tilée meunyo gohlom habéh takada seumayang. Teuma pajan habéh takada seumayang meunyo gadoh tajak-jak u blah? Gadoh jak meurumpok watée uroe, nyoe padé teungoh ijo. Alasan lheueh keumeukoh kada, lheueh keumeukoh seumula lom. Pajan habéh? Lheueh-lheueh nyoe habéh, kon lheueh buet lheueh nyawöng teuh. Allah geukheun, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Kupareksa mandum singoh geupeugah lé Allah. Meusaboh hana tinggai. "Faman zuhziha 'anin nar," soe nyang glah bak neuraka, "wa udkhilal jannah," tamong syeuruga, "faqad faz," nyan kheueh kah nyang sukses donya dan akhirat. Toke nyang sukses inoe di donya, toke nyang tem bayeue jakeuet dan leubeh. Yah nyang sukses inoe di donya, kon inoe sukses. Pat uroe kiamat singoh, glah bak tutoe siratal mustaqim deungon bantuan rahmat Allah ngon syafaat Nabi Muhammad. Nyang keujeuet beutatem khanduri maulud, beutatem meuseulaweuet, bék tajak deungoe ureuëng saboh macam. Nyoe lagée nyoe, nyoe kan, nyoe dua uroe treuk nyoe meuseudeukah ju ilée, dang-dang na awak tham. Meurasa ka itham, hana mita seudeukah lé. Ilham ureuëng macam-macam. Ata jih han ibi, ata gob pih bék jok. Nyoe keumeunong donya nyoe. Maka lagée tapeugah ata bunoe, reuloh aju-aju. Beutôi-beutôi reuloh ka keuhidupan. Meunyo tameungon ngon ata reuloh, reuloh. Meunyo tameungon ngon ata göt, göt. Malam nyoe Allah Taala geupeugöt lôn karena droeneuh. Kon lôn nyang göt, droeneuh nyang göt. Kiban göt kamoe, Abiya? Hai peue göt ureuëng droeneuh, ngon péng ureuëng droeneuh jeuet rumoh. Ilôn peue treuk na? Ilôn na sipahala, dub na geujok, sadub ngon droeneuh. Mangat that droeneuh, meunyo bék mangat lôn, ék droeneuh keunoe kuduek lôn keunan. Jeuet cit. Meunyoe neupeugah haba lé ureuëng droeneuh, pidato lé ureuëng droeneuh, kujok seudeukah ilôn. Hana peue-peue. Allah Taala geupeugah, keuchik nyang sukses, bék na rakyat nyang tinggai lam nuraka. Meunyoe na rakyat tinggai lam nuraka, keuchik jak cok rakyat, han jeuet tamong lam syeuruga, na syarat tamong syeuruga. Peue teuma syarat tamong syeuruga, bék na nyang tinggai inoe dalam nuraka. Yah han jeuet tamong syeuruga ilée meunyoe aneuëk lam nuraka. Yah sidroe lakoe han jeuet tamong syeuruga meunyoe peurumoh lam nuraka. Pakon han jeuet? Geupeutanggong jaweueb lé Allah. Lakoe droeneuh mak, droeneuh singoh meurusan ngon lakoe neuh. Meunyoe na sayang neuh keu lakoe, beusayang biet-biet. Bék uroe nyoe syedara, singoh ka karu. Lôn malam nyoe kujak keunoe kumita syedara. Kujak mita syedara keubaikan. Meunyoe ureuëng droen ka neureumpok jalan tamong dalam syeuruga, neutelepon lôn uji nyoe. Abi ya, nyoe ka kuteumé jalan bagaih woe dalam syeuruga. Nyan kucok kakai deh jihnyan kupinah keunoe. Kuseutôt droeneuh lôn. Beutôi, kareuna kon inoe teumpat teuh. Ajaklah teman-temanmu untuk kembali ke syurga. Lé keuchik meunyoe na rakyat tamong nuraka, nyoe keuchik geujak cok. Malaikat nyang jaga syeuruga han geubri tamong meunan peuraturan. Keuchik dong lé nan absen saboh-saboh. Meunyoe na nyang hana lewat, geujak cok. Keuchik toh nyang tanggong jaweueb. Meunyoe na ureuëng nyang meuninggai lawét nyoe, nyan keuchik lawét nyoe nyang tanggong jaweueb. Geukheun keuchik. Nyan lagée nyan peuraturan, Abi, akhé hana jak kujak keuchik. Treun. Hai boh peue dak tanggong jaweueb mau masalah. Tapi meunyoe sama-sama muphom hana masalah. Kiban cara ngat muphom, bék galak keu donya. Man ék glah teusingoh uroe kiamat, beuneuyakin geupeuglah lé Allah. Tapi syarat beutapatéh. Peue syarat? Bék seutôt donya. Meunyoe taseutôt donya, roh meuseutôt Iblih. Seumoga Allah geubri keukuatan keupada geutanyoe, seumoga Allah geubri peumahaman keupada geutanyoe, seumoga Allah geutulông geutanyoe, geutulông keuluwarga, geutulông aneuëk cucoe teuh sampai glah singoh daripada neuraka Allah. Syarat tulông agama Allah, syarat lindong nyang geuyue lindong lé Allah, syarat peumulia nyang geuyue peumulia lé Allah. Insya Allah, Allah han geuingkar janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Tiga treuk peusan lôn bék tuwoe. Wahai aneuk muda meutuwah, mandum masyarakat Pulo Tu, gampông Pulo Tu Simpang Lhèe nyoe, nyang ureuëng droen na disinoe khususnya, dan abang-abang lôn nyang na dalam rantau secara umumnya, di mana pun berada, baik droen na di Eropa ataupun di mana-mana, nyang uroe nyoe tanyoe ka tapeugét hubungan nyang baik untuk tapeumulia droe keudroe di hadapan Allah, tapeumulia droe keudroe di hadapan Rasulullah. Inoe gampông nyoe na aneuk yatim, mak meugang nyoe reuncana tabi sie sikilo sapo. Pane péng, aneuk muda, dari uroe nyoe aneuk muda meutuwah, mita péng, bloe sie keu awak nyoe. Sidroe aneuk yatim, sikilo sie. Lam rumoh nyan, lhèe droe aneuk yatim, beureuti jok sie keu jih, 3 kilo. Lagèe tanyoe tapajoh eungkôt sie, trok bak limong puasa, awak nyoe beureumpok pajoh lagèe nyan cit. Meunyoe hana, dakwah malam nyoe gagal. Dakwah malam nyoe gagal. Dan kalau ini tak terjalankan, maka lôn menganggap dakwah di gampông nyoe gagal. Pakon gagal? Karena lôn salah bak lôn peugah kadang. Ya Allah, neupeumeu'ah meunyoe memang salah. Mak neumeudoa keu lôn, abang-abang mandum, ngon beureukat aneuk yatim, wahai adoe-adoe nyang yatim, hai aneuk keuneubah Allah lam bumoe nyoe, wahai keuneubah Rasulillah, adoe meutuwah. Mak-mak nyang na aneuk yatim, droeneuh ureuëng nyang geupeumulia lé Allah, neumeudoa keu lôn mak meutuwah, nyang lôn peugah nyoe beuikhlaih lôn. Meunyoe lôn peugah ata nyoe dari até lôn, nyang deungoe juga até droen dan até aneuk droen. Meunyoe lôn peugah nyoe ngon lidah lôn, berarti nyang deungoe adalah punyueng droen. Meunyoe hana faedah, kon salah ureuëng droen, teutapi salah lôn. Teutapi tanyoe nyoe hana ingin salah. Bék geupeusalah lôn lé Allah, juga bék salah droeneuh. Mandum tanyoe tameudoa beuikhlaih bak tapeubuet maulid nyoe, beuikhlaih panitia bak geupeulaku ata nyoe, bék peugah-peugah hék adoe meutuwah, gadôh pahala teuh. Insya Allah, buet nyoe ék tapeubuet. Meunyoe ureuëng droeneuh nyang muda-muda, lôn deungoe beurita, na neupeubuet puasa nyoe, lheueh uroe raya nyoe tameureumpok lom. Meunyoe nyoe hana beujalan, maka hana peureulée lôn jak peugah haba thon ukeue keunoe u gampông nyoe. Hana peureulée lôn jak sarankan haba, saran agama keunoe lam gampông nyoe. Barô nyoe tayue hana beujalan. Saya siap menjadi saudara kalian. Ureuëng droeneuh nyan syedara lôn. Meunyoe Ata nyang geusaran lé Allah, nyang geusaran lé Nabi, tatem peubuet. Nabi Musa geupeugah, "Mandum ureuëng nyang na lam donya nyoe syedara lôn, deungon syarat bék neupeupaké lôn deungon Allah. Tapi meunyoe gara-gara kumeusyedara ngon ureuëng droeneuh, han geutueng lôn lé Allah." Geukheun lé Nabi Musa, "Lôn leubeh mangat bék na syedara, asai Allah beugeutueng lôn." Nyoe haba Nabi Musa. Ilôn lôn ikot ata nyan. Ya Allah, lôn hana peureulée beurangkasoe. Lôn, ya Allah, nyang peureulée Droeneuh. Ya Allah, ilôn hana syedara, hana peue-peue. Nyang peunteng, ya Allah, Droeneuh beuridha keu lôn. Allah geupeugah bak Nabi Isa, "Wahai Isa, kanaseuhat hamba Lôn ngat ituri Lôn. Bék kanaseuhat hamba Lôn ngat ituri kah. Maka malam nyoe Lôn pakat ureuëng droeneuh beutatem turi Allah." Kiban makna turi Allah? Bék lé takeubah nyang geuyue lé Allah. Beutatem peujiôh nyang geularang lé Allah. Lôn peugah ata nyoe kon ngat neuturi Lôn. Meunyoe Lôn peugah ata nyoe ngat neuturi Lôn, neudeungoe ngat neudeungoe lé ureuëng droeneuh. Nyan lagée nyan geupeugah, ngat tangieng geu ukeue, ngat tangieng lom gobnyan keu thon ukeue, ngat jak ngieng lé gampông laén. Bék neujak ngieng Lôn, syedara meutuwah. Kalau seandainya Lôn peugah ata nyoe ngat neuturi Lôn, maka ya Allah, neubri keu kamoe nyoe beuikhlas bak meupeubuet. Beuikhlas ata nyoe beutrok pahala nyang kamoe peubuet keupada ureuëng syik dan mak geutanyoe nyang ka geuwoe bak Droeneuh, ya Allah. Nabi Daud geupeugah lé Allah, "Hai Daud, kameungon ngon ureuëng nyang leubeh jipeuturi Lôn bak kah. Hai Daud, kameungon ngon hamba Lôn nyang ngon kameungon ngon jih meutamah katuri Lôn. Bék kameungon ngon hamba Lôn, meunyoe gara-gara kameungon ngon jih tuwoe keu Lôn." Keu geutanyoe geupeugah lam Quran lé Allah, nyan neukheun rot, mai droeneuh Teungku neupeugah pidato nyan, pidato Nabi Daud, syariat Nabi Daud. Kon, lam Quran mantong lagée peuraturan thot. Allah geupeugah lam Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum." Hai manusia nyang beriman, bék gara-gara aneuk, bék gara-gara peurumoh, jangan terhalang kamu oleh anakmu, istrimu, suamimu, pangkat jabatanmu, kekayaanmu, an zikrillah. Bék kareuna ata nyan tuwoe keu Lôn. "Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Meunyoe kah leubeh peunteng aneuk keu ngon Lôn, leubeh peunteng peurumoh keu ngon Lôn, peunteng lakoe keu ngon Lôn, peunteng hareuta keu ngon Lôn, kah teungoh kutiek lam nuraka, geupeugah lé Allah. Kon saban peuraturan Islam. Islam nyoe lagée-lagée thot. Maka lé geutanyoe korbankan apa yang kita miliki. Artinya jok untuk tapeukong agama Allah. Semoga nyang tapeugah malam nyoe lôn muphom, nyang lôn peugah malam nyoe droeneuh muphom, mandum tanyoe geutulông lé Allah dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa ila malaikatillahi muqarrabin, wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahi lahum ajmain alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.